Adam, oh, nyan nyoe Nabi Ibrahim ngon Adam. Idris, oh, nyoe, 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 nyoe. Ilyasa, nyoe, nyoe, nyoe. Yunus, nyoe, nyoe. Zakaria, nyoe, nyoe, ya, nyoe, nyoe, nyoe. Boy, tak hana boy Teungku. Jadi, bèk ôk meubalek rupo ju. Nyan berarti ka carông. Ureueng Aceh ureueng carông mah hana geubeudôh bak tanyoe, oh. Geujak bak keudè. Jadi, ureueng bai deungoe lagèe nyang geukheun lé Ibnu Abbas, di masjid na bagi warisan Nabi, itôb keudè-keudè mandum ibeurangkat u masjid. Trok masjid ikalon hana goe bagi warisan Nabi. Gisa lom bak Ibnu Abbas. "Ya Ibnu Abbas, ka lheueh kamoe jak u masjid hana goe bagi warisan Nabi." "Na, hana, na, hana." Nyang na peue? Nyang na di masjid ureueng beuet, ureueng meuzikir, ureueng meuseulaweuet. Nyang na. Kheun Ibnu Abbas, nyan keuh nyan warisan Nabi. Neupeugah awai, bukon ilôn meunoe hareuta. Ha, makanya tanyoe ya ulèe keu nyan. Padahai nyoe kan warisan Nabi, al ulama'u warasatul anbiya, ulama pewaris Nabi. Maka watèe gurèe-gurèe Nabi tausiah-tausiah, ikutlah, ikutlah. Nyang manfaat keudroe dan nyan. Keudroe teuh. Ha, ban. Kan tameurunoe teuntang peue tameurunoe. Karena dilèe nyoe lôn batasi teuntang mukjizat lé. Lôn sambông lom mukjizat. Raja geupeugah pengumuman. Pengumuman seluruh masyarakat lôn teubiet u lapangan. Ha, teubiet u lapangan mandum. Teubiet mandum u lapangan. Jadi, ka teubiet masyarakat. Silakèe uroe nyoe bak lôn, peue nyang lakèe mandum lôn bi. Silakèe uroe nyoe mandum lôn bi. Beudôh masyarakat ilakèe bak raja. "Raja, lôn neubi keubeue saboh, nak peulara keubeue." Geujok. Trok lé rakyat, "Raja, lôn neubi limong dua boh." Geujok. Trok lé laén, "Raja, lôn neubi breueh 10 boh sak." Geujok. Trok laén, "Raja, lôn neubi jeulamèe nak meukawen." Geujok. Peue-peue nyang ilakèe rakyat meusaboh hana geupeukeucewa, mandum geujok. Berselang tahun, beurapa malam? Pengumuman seluruh rakyat lôn mandum, tolong hadiri u lapangan, karena na sesuatu yang pingin ulôn sampaikan, kheun raja. Beudôh rakyat jak lom. Meukumpul rakyat mandum, kheun raja. Dilèe saboh uroe, pernah droeneuh neulangkah keunoe neulakèe peue nyang neulakèe lôn peutrok. Neulakèe leumo lôn bi leumo, neulakèe keubeue lôn bi keubeue, neulakèe pèng lôn bi pèng, neulakèe breueh lôn bi breueh. Peue-peue nyang neulakèe mandum lôn bi, tak pernah ulôn keucewa. Ha, kheun raja, uroe nyoe lôn balek. Uroe nyoe lôn balek. Nyoe uroe nyoe lôn lakèe bak droeneuh rakyat. Tapi neubi keu lôn, bèk mandum droeneuh hana habéh. Lôn lakèe neubi makanan keu lôn bacut sapo, lôn hawa lôn makanan. Ka keuh rakyat nyan bai deungoe raja geulakèe makanan, iseuôt ju, "Ka jeuet lôn, ka jeuet, ka jeuet kamoe lhèe mantong mita makanan. Awak droeneuh jak woe keudéh mandum." Ibeudôh lhèe droe aneuk muda, ijak aju nyang mita makanan. Itamong aju na nyang mita, ipasoe ju lampang. Peue tra kaboh kah ka jok keu raja? Apasoe ju geuleupah u. Bah binan ni keudéh. Meuraja nyang geulakèe kueh bak tanyoe ka akai geuh nyan. Bak droe geudum. Man ka akai geuh nyan geulakèe kueh bak tanyoe rakyat. Pane na gak pajoh nyan. Mai kah peutamè, ilôn peue-peue meurumpok kuboh ju lampang. Meurumpok geulepak, geulepak iboh. Meurumpok tapéh, tapéh iboh. Meurumpok bak pisang, bak pisang iboh. Peue-peue nyang meurumpok iboh mandum. Nyang sidroe teuk bata, batèe iboh dalam. Bah beujra geuh teuk. Agak uak na batèe teumalam. Agak peue-peue nyang meurumpok iboh peunoh umpang sapo-sapo. Nyang keulhèe sidroe teuk. Iji keu akai bacut. Jak mita, meunyoe kheun tanyoe inoe, mita boh salak pondok meusaboh bungkôh. Alèh mita boh apel meudua boh. Hai sabab raja na peunah ilakèe bak jameun. Nyoe bèk lah tailanya raja, tamè agar-agar poder mubeuôk, adé-adé kak nah meusaboh. Iji sidroe, nyang laén geuleupah u mè. Mè teuh lampang, gulam ateueh bahô, jak bak raja. Trok bak istana. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe lampang, sapo-sapo, Pak. Meurumpok teuh raja. Nyoe kiban? Nyoe raja nyang neulakèe bak lapangan baroe, nyang neulakèe kueh. Nyoe ka lheueh kamoe ba. Nyoe mangat that raja nyoe. Nyoe neupajoh sidroe na habéh. Pane habéh man batèe. Lampang. Kheun raja, gèt deueng siat. Geuhôi aju aneuk buah raja. Algojo, algojo lôn keunoe jak ilèe. Gèt, ijak aju bibèe raya. Cok ureueng nyoe ban lhèe dih, peutamong dalam kama saboh sapo, dan kueh nyang dimè peutamong lam kama droe saboh sapo, kurông seulama sibuleuen. Nyoe èt sibuleuen kueh nyoe ka sép ipajoh keudroe. Cok teuk saboh-saboh. Panitia geusah na ureueng nyang mita seudeukah. Berarti mak meunyoe na pèng neutiek lam cèlèng neuniet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn." Neutiek ju 1000 trok lam kubu moto saboh. Arwah mak lam kubu weueh geuh, blang takubah 1000 seudeukah. Tapi meunyoe roh neutiek pèng lagèe pèng-pèng nyan kan, nyan bèk hana payah niet. Tiek ju keunan sabab pèng nyan. Kampung keudroe, ya. Cak wong phom-phom mandum. Meunyoe ka lheueh meucok pèng nyan, nyan tiek keunan ju keudeh. Teuk pèng nyan tamè ho laén teuk. Bèk taboh lam pruet tanyoe, teuk bocor pruet teuk. Tanyoe ka galak teubuet meunan kan? Ureueng peurunoe barangkasoe jeuet peurunoe. Nyang meunyoe ureueng inong meunyoe ateueh beuet, klik lom musok-musok teuk. Bèk lé, bèk lé. Lheueh nyan laén na lom. Nyoe meunyoe takheun lom-lom han lé nangku. Han lôn cok lé nangku. Leuban troh ureueng padum droe rumoh peuet 800. Ada ureueng ka leupah woe geuhôi lom, "Hek, kadang lhèe peuet, waroe teuk." Salom barosa ban meuninggai, ya meuninggai geubileung. Pati brat adanya, na. Pajoh ju, na, ceukang lidah teuh maté tu. Ayok nungku ka leupah pajoh. Tapi insya Allah hana, jeuet tatobat, mada jih tacok adanya tapinah teuh. Ha, tapinah. Mandum desya geupeuamphon keucuali murtad. Oke lé, jadi lôn peugah nyan tima nyang ka na ikeue neutiek peue-peue nyang na mudah, neuniet keu mak, neuniet keu mak. Neuniet keu mak keu ayah. Walaupun mak mantong udép, walaupun ayah mantong udép, neuniet laju. Ya, innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Bukai lé. Kheun raja, cok awak nyoe ban lhèe jih peutamong lam kama, sidroe saboh kama. Kueh nyang imè lam pang peusoe lam kama droe maséng-maséng. Kurông seulama sibuleuen bah inan ipajoh kueh nyan, tabi kueh nyan, tabi kueh laén teuk. Icok saboh-saboh lé algojo tamong lam kama. Troh lam kama, nyang peurtama bah ipuka ka empang ka geuleupa u. Nyoe na buet teuh. Dan kuteupeu lagèe nyoe akai raja. Lôn kupike keu gobnyan meunoe geumita. Maka jih kuboh geuleupak, kuboh tapéh, kuboh batèe, kuboh bata. Na kuteupeu keudroe kuwi pajoh. Tandai jih nyoe kuteupeu keudroe lôn, nyang bunoe teuh lôn mita kuweh mangat-mangat lôn pasoe lam pang. Nyang putôh keuneuk uet batèe nyoe. Dan samoe kaba teuk, ibuka jih empang, bak pisang lam pang. Macam lam pang, uma, empèe-pèe mangga. Dak meukuteupeu nyoe geuyue geubi keudroe ku, ka lagèe nyoe kubah. Nyoe kuteupeu. Rupanya dak meukuteupeu keudroe ku, kuweh-kuweh mangat kuboh. Ka meunyeusal nyang kama keudua, kama keulhèe. Bah ibuka empang, boh salak, boh apel, kuweh, bingkang, agar-agar, jih nyang seunang. Ikeue lewat beulai, lak nam peue, agar-agar. Inoe jok, jok beuton. Dari kisah nyan mak nyang lôn keumeung peugah, tanyoe peue nyang talakèe geubi lé Allah. Allah bersifat Rahman dan Rahim. Mandum geubi lé Allah. Tapi lam donya nyoe lé Allah geuyue mita bak tanyoe, tapuwoe lam kubu kon keu Allah, keu droe teuh. Di tanyoe na kama saboh-saboh, 2 meter panyang, 60 lebar, sidang santeut dang lhok nyan kama saboh-saboh. Peue nyang neumè di donya nyan neupajoh eunteuk. Nyoe bak neukira-kira peue teuma roh meupuwoe lam kama, peue geuleupa u dum? Bak takira-kira peue teuma tapuwoe lam kama tapéh dum? Bak takira-kira peue teuma tapuwoe lam kama, peue teuma tapuwoe lam kama, neupreh saboh saat kama nyan akan tatamong. Nyang peutamong Maliki Yaumiddin, Raja pada hari kemudian, Allah Subhanahu wa Taala nyang peutamong tanyoe dalam kama nyang geupeunan kuburan. Nyoe malam nyoe, nyoe teungoh lôn bi bingkang. Malam nyoe lôn bi agar-agar. Malam nyoe lôn bi saté. Mak puwoe eunteuk keu lam kubu. Mak simak beugét peue nyang lôn sampaikan. Nya, makanya lôn kisahkan ilée teuntang Isra dan Mi'raj. Nyoe malam nyoe lôn bi kanan jak puwoe lam kama. Ha, makanan mangat-mangat tabi. Hana makanan nyang tabi geuleupa u malam nyoe hana. Hana tabi tapéh malam nyoe, hana tabi bata malam nyoe, hana tabi batée malam nyoe. Mak teurimong, mak puwoe keudeh dalam kama eunteuk saboh-saboh. Nyan ulang bak mukjizat Nabi. Mukjizat nyang paleng rayeuk bak Nabi Muhammad nyang paleng banyak. Nabi Musa geucok tungkat geubeulah laôt, ilét lé Fir'aun. Fir'aun karam, Nabi Musa lewat. Tapi Fir'aun iteumé taubat. Nyang keujeuet seubangsat-bangsat, apa kan? Iblih ngon Fir'aun, Fir'aun iteumé taubat. Ngon Abu Jahal. Fir'aun ngon Abu Jahal leubeh parah Abu Jahal lom. Abu Jahal watée jitombak lé aneuk muda, na aneuk muda mantong berkisar umu 17 thon meunan, mantong gagah darah seuuem. Tapi aneuk muda jameun ipakek tombak, itombak Yahudi, itanyoe tapakek tombak, taseutôt-seutôt ureuëng. Aneuk muda umu 17 thon, 18 thon, ijak bak Abdurrahman. "Ya Abdurrahman, nyang teuh Abu Jahal? Nyang teuh Abu Jahal?" Geuseuôt Abdurrahman, "Neuk, Abu Jahal nyan kon ureuëng sembarangan, neuk. Abu Jahal nyan kon ureuëng sembarangan, neuk. Pengawal ketat. Pengawal ketat, neuk. Ureuëng Abu Jahal, neuk, ureuëng hayeue that, neuk, bék macam-macam. Ya Abdurrahman, neutulông tunyok nyang teuh Abu Jahal. Meunyoe kon maté lôn, ka keuh maté jih. Dua peue agai pilihan. Neutulông tunyok bak lôn nyang teuh Abu Jahal. Meunyoe kon maté lôn, ka keuh maté jih. Dua peue agai." Dudoe na siat teungoh peugah haba ngon Abdurrahman, muncullah Abu Jahal ngon pasukan. Pasukan Abu Jahal, pagar beutis nyan ban dikawal Abu Jahal. Teungoh jak ngon guda, krak krik, krak krik, krak krik, krak krik, su peudeueng, su bajée-bajée beusoe. Geukheun Abdurrahman, "Neuk, nyan Abu Jahal. Nyan Abu Jahal." Bai kalon Abu Jahal ateueh guda, iplueng aneuk muda dua droe bunoe bak jaroe jih peudeueng, diplueng lam kawan aneuk buah Abu Jahal nyang pagar beutis, teumbôh iplueng. Sampai geukisahkan inan jiplueng aneuk muda nyan dua bagaikan tombak, meunan lagée aneuk panah po, nyang ban ceupat. Iplueng ceupat, itombak Abu Jahal bak paha itombak. Ateueh guda itombak. Padahai pagar beutis bisa teumbus, nyan ban gagah aneuk muda nyan. Lé itombak Abu Jahal bak paha, meugroe-groe Abu Jahal ateueh guda, rhot u yup. Watée rhot u yup, geuplueng Abdurrahman geuduek ateueh dada. Watée geuduek ateueh dada, peue ikheun lé Abu Jahal, "Wahai si penggembala kambing, kenapa engkau duduk di atas dada seorang raja, seorang penguasa? Keupeue kah kajak duek ateueh dada lôn? Peue hana katuri lôn? Lôn penguasa, lôn raja. Eh, aneuk buah lôn dum." Geuseuôt Abdurrahman, "Treb that ka kurindu keuneuk koh takue kah. Treb that rindu keuneuk koh takue kah." Iseuôt Abu Jahal, nyang peudeueng Abdurrahman meublét-blét putéh ka bak takue. Peue iseuôt? "Ai, peugah siat bak Muhammad takue lôn panyang. Nyang keudua, peugah at bak Muhammad, musoh Muhammad udeb maté nyang keu lôn Abu Jahal. Peugah siat, bra meukoh takue." Nyang peureulée peugah, Abu Jahal peudeueng ka bak takue, hai tem lom mantong meuiman keu Nabi. Tapi Fir'aun, watée meuseupek takue ngon ié, iteumé meuiman piang tueng lé. Berarti brat Abu Jahal lom ngon Fir'aun. Tapi Fir'aun na pernah ijak Iblih bak rumoh Fir'aun, na pernah ijak Iblih. Ya, tok-tok pintoe Fir'aun. Tok-tok. On, dia. Hana ibi saleuem sabab Fir'aun jak, Iblih jak, pane na saleuem Iblih. Nyang keujeuet nyang jak-jak moh gob hana saleuem, hana payah tanyong soe gobnyan. Hah? On lé, tok-tok pintoe. Ibadah Fir'aun dibuka pintoe. Bai buka, katan ureuëng. Teuma cah Fir'aun. On, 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 beungoh-beungoh moh gob. Itôb pintoe lom. Itôb pintoe. Ibadah Iblih jak tok-tok lom. On lé. Icah Fir'aun bram ibuka pintoe tan cit ureuëng. Teuma bit nyoe hana meusoe. On, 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 beungoh-beungoh. Hana minah lé Fir'aun, idong bak pintoe. Tok-tok lom. On, plak ibuka. Ka teudong Iblih. Soe kah? Soe kah beungoh-beungoh keunoe rumoh lôn, an-un, an-un ka bunoe kah? Iseuôt Iblih, "On, bék sombong that kah." Keu Iblih, "On. Ban peurusahaan kah Iblih jak malong. Kon, kujak si On, kujak, hai, kujak meukawan ngon kah. Abah tanyoe dua sama-sama paléh On. Tapi paléh-paléh droe ku Iblih On, hana sidum paléh kah On. Nyang keujeuet nyang peugah-peugah haba paléh nyan awak nyan, ha. Paléh kah, paléh jih. Jih nyan, cucoe Fir'aun. Ha? Ha. Tahun, ikah ka peugah droe keu Tuhan. Paléh-paléh droe ku Iblih ôn, han kupeugah droe keu Tuhan, tapi droe ku han kutem sujud keu Nabi Adam gai. Berarti brat kah ôn droe ku. Ikah ka teujeuet mengaku droe keu Tuhan, tapi ilôn han. Ilôn han kusujud keu Nabi Adam gai. Nyoe Allah patéh ilôn, tapi kah ka patéh Allah, ka peugah droe keu Tuhan kah. Tapi droe ku ôn, hai kupike keu kah sipeue gai. Peue? Ka peugah droe keu Tuhan. Nyang kuat tok-tok pintoe kah bunoe kudong likot pintoe, peujeuet na deuh ka kalon. Allah Taala ho lam talop deuh, peujeuet kah deuh. Dikheun lé Fir'aun, "Bèk kabuka rahsia droe ku." Nyang inan talop Fir'aun dari kheun, "Kah ka peugah droe keu Tuhan. Peujeuet lôn hana deuh ka kalon." Allah Taala ôn ho lam talop ka na geu. Teuma kah peujeuet hana deuh ka kalon lôn. Maka jih lôn hana kupatéh kah Tuhan. Kheun Fir'aun, "Bèk kabuka luwa, tamong dalam, tamong dalam." Dipeugah tamong dalam Iblih. Dikheun lé Iblih. Tapi ôn kan? Kah bèk seudeh keuh. Meunyoe kah singoh uroe kiamat geutiek lam neuraka, kah na ngon keuh. Soe ngon droe, soe ngon droe ku? Ureueng durhaka ma ngon ayah nyan watèe maté sapat ngon kah ôn. Nyang keudua, ureueng nyang maén judi watèe maté sapat ngon kah ôn. Ha, geujak nyoe karab meuri ngon Fir'aun kan? Ha, maén judi. Gaji lôn peugah keu abang-abang neupiôh keudeh neumaén chip nyan. Hana kamoe beungèh keu HP droen, hana kamoe benci keu péng pakèt droen, hana. Cuma kamoe meungingat mantong sayang. Dak neucok péng-péng nyan neupuwoe keu mak, neupuwoe keu ayah, neubloe martabak keu mak, neubloe mi bungkôh keu mak. Teungoh malam, poh 12 neuwoe, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Beudôh mak buka pintoe. Alian tabuka pintoe, "Mak, nyoe pat martabak, nyoe pat mi goreng." "Ayah ho?" "Lam keuleumbu." "Mak, peugah ayah neupajoh mi talumpoe." "Alhamdulillah." Eungkoh buka pintoe. Ha, alian ibadah aneuk muda, ibloe ie espresso, ijok keu ayah. Geujép espresso lé ayah, lhèe malam hana teungeut. Singoh geuceurita bak mak, "Meuklam hana teungeut-teungeut ku. Kujép ie dalam plôk nyan." Peue ie? Nyan kupi hana kupi meunan. Biasa tajép kupi beungoh cok uroe teungeut. Nyoe ka lhèe malam hana teungeut-teungeut. Teungoh geutanyong, "Peue ie kapuwoe beuklam?" "Espresso, ayah." Huku, ya Allah. Nyang peureulèe peugah, mak seunang, ayah seunang, ngon péng hana lé neumaén chip. Keu droen teumé pajoh mi. Nyoe kan neutulak, neutulak, neutulak inan. Cina nyan abang, Jepang kon awak bangai, Jepang nyan. Jepang laôt itambak, itanyoe Aceh gampông tapeugah keu laôt. Ubena gunong kreh ju mandum, ka abéh jeuet keu laôt dum. Jepang laôt itambak, tutue lam laôt ipeugöt. Itanyoe tutue lam gampông bak u. Jepang lam tanoh keureuta apui. Lam tanoh keureuta apui. Itanyoe na keureuta apui pat keuruku, hana plueng-plueng idong keudroe. Dubnoe teknologi tanyoe Aceh kalah deungon Jepang. Cina siuroe saboh ipike game, siuroe saboh ipike game, siuroe saboh dipike game. Makanya sibok aneuk-aneuk adék-adék nyang SD, uroe malam, malam uroe peusinget HP meuprang, tututup, tututup. Padahai aneuk miet Palestina inoe hat uroe beulinang air mata teungoh jiteun hantaman bom Yahudi di ateueh badan, ateueh tuboh. Tanyoe di Aceh sibok tututup, tututup, tututup. Takon hana tapandang aneuk miet Palestina, ibeudôh éh beungoh abée lam babah, ibeudôh éh beungoh dho keunong bata, imat beuklam mantong ma, beungoh ban dimat cuma reuntuhan bata. Dubnan gaséh sayang aneuk-aneuk gob di luwa nanggroe. Pakon aneuk tanyoe 24 jeuem ngon HP? Culok HP bak cok, duek bak keudè kupi nyang keunoe. Ha. Nyang ngon ijak peuet hana peue haba, ngon ka icok igeunteut hana jiteupeue. Hana peue haba. Ilôn na sigoe lôn jingeuk, lôn eu putra. Supaya lôn tanyong peue nyan, ikheun lé awak lingai sampéng, nyan PUBG Teungku. Oh meunan, na péng ata nyan? Ijah na Teungku, prang-prang kai. Tapi na nyang saboh macam teuk, ha, saboh macam teuk, enteuk agak-agak walaupun patong-patong nyan agak na negatif bacut enteuk. Dipeugah-peugah hi ureueng inong. Nyang biasa nyan galak nyang tuha-tuha nyang putéh-putéh ôk. Nyang putéh-putéh ôk teuh meu'èh ata nyan nyang geuseutôt. Ha, man taeu hi sagai patong, tapi ata nyan. Ha, sebenarnya HP nyoe ibarat jalan itam. Jalan itam nyan dumpeue na lewat, bui na lewat, tungku na lewat, asèe na lewat, kan? Ha, mandum na lewat di jalan itam nyan. Meunan cit HP. Ha, Ustaz Somad na lewat, Buya Yahya na lewat, kan? Peue-peue nyang tabuka na lewat. Ha, uut pih na lewat. Kan? Peue-peue nyang tabuka di mandum jih. Makanya meucarông-carông buka sagai HP. Meucarông-carông buka sagai HP. Maka jih nyoe teuseurah bak abang lah. Maka kamoe peugah mantong, abang sayang keu mak, sayang keu ayah. Meunan cit adék-adék nyang gadih-gadih, keupeue lôn wét-wét bak keudè kupi gob di teungoh malam. Wét keunoe, wét keudeh, 'oh seupôt, woe sikula, tamong lam kama, tôb pintoe-pintoe, jungkat aki-aki. Hana peureumeun ma, hana peureumeun ayah, cok HP balah-balah WA. Adik sudah makan? Balah, belum. Adik ngapain? Lagi bobok. Lah hana tanyong mak pat lam blang. Mak keubah lam blang, poh 7 geurukuek, poh 1 iktidal. Aneuk na i rumoh, keudroe jungkat-jungkat aki. Cok HP, balah-balah WA, eh? Cok lé banta, selfie-selfie, peuduek lé jeuem, peulôh-lôh, peuleumah bak ngon. Ka poh 4, telepon ngon teubiet, cok honda wét-wét, pat nyang na keudè kupi duek. Nyang mewah meja, nyang lagak-lagak lampu, piôh. Peusan ié, ié mewah, cincau. Mak jak u blang, ié lam mon, teukeujép pinah nyang abi-abi ilée. Aneuk, icincau. Hah? Sanger, dingin jieb, kan? Ayah lam blang, ikupi geumé poh 7 bunoe, geujép poh 12. Nyang geupeuduek lam blang. Han geupeuduek lam ié, ié sidom. Geupeuduek lam blang, jieb ikupi nyan. Nyang geupeuduek rumoh mamèh, dan geujép kapét. Aneuk bak keudè kupi. Mewah, duek selfie-selfie ngon ngon, singklik-singklik, peuduek tah di meja. Tah kilét. Kan lhèe ribèe dalam. Gaya, gaya, gaya. HP iPhone, oh, selfie. Peugah babah-babah, gaya bu lam teulawah. Hana lôn benci, hana lôn beungèh lé lôn. Cuma lôn sayang keu mak, lôn sayang keu ayah. Mak lam blang, ayah lam glé. Ayah keureuja, banteng tuleueng taloe jalan ayah, na nyang mugèe ôn, na nyang mugèe pisang, na nyang jak u neuheun, na nyang jak u laôt, dipoh lé ombak, iseupôt lé ombak. Geutarek pukat binai laôt, kiban kieng geukeunong taloe. Geutarek pukat, geutarek pukat, geucongkeuek, geupuwoe, geupeubloe, puwoe péng jok keu sinyak. Sinyak bulèe göt. Kon keu yah diingat, kon keu ma diingat, nyang teuingat jih nan dusoe, nyang tanyong-tanyong adik sudah makan, nyang pat teuingat ih. Nyang bloe breueh dah teuingat ih. Nyang tanyong-tanyong adik sudah bobok, teuingat ih. Nyang bloe panteuk dah teuingat ih. Nyang tanyong-tanyong adik sudah mandi, teuingat ih. Nyang kueh mon dah teuingat ih. Nyang keu nyoe aneuk jinoe, aneuk. Dak jeuet adék-adék nyang gadih-gadih bèk meunan. Beudôh jak u blang, woe sikula bantu mak. Bèk jak peutimang tari nyan, beudôh treun lam blang. Ikheun lé aneuk muda, "Dum nan tari lam blang, apa urusan lo?" Seumula keudroe kulok. Nyan nyang nyoe aneuk. Tapi inoe mak ngon ayah hana geubiarkan aneuk lam blang, melainkan mak keureuja banteng tuleueng, aneuk jak jok bak dayah. Nyan nyang keuseulamatan. Makanya adék-adék nyang gadih-gadih beurangkat jak u dayah keudeh. Bèk meungoh-ngoh, ngoh-ngoh di jalan nyan. Ata kalon teupot lagèe iték nam pampung dum. Jak u dayah, nyang agam-agam nyang cut-cut nyoe mak ayah jok u dayah keudeh. Daleh pi dayah-dayah inoe kana lah ijazah-ijazah dum, kana ma'had-ma'had dum. Mangat tanyoe aman, moh sikula kana guru, bak dayah kana teungku. Tinggai maneuk-maneuk rayeuk jok lé lom, maneuk-maneuk rayeuk jok jilom. Aman that inoe. Hana piah peubuet lé keudroe. Makanya nyoe keu lôn peugah keu ayah. Berarti ngon Fir'aun singoh ureueng meu'en judi. Bukah, lôn ulang lom mak. Mukjizat Nabi Musa. Nabi Musa geubeulah laôt ilée lé Fir'aun. Fir'aun karam, Nabi Musa lewat. Tungkat Nabi Musa. Tungkat Nabi Musa nyan tungkat dari syurga. Karena dari syurga peuet macam geupeuteubiet sigoe ngon Nabi Adam. Pertama tungkat Nabi Musa, keudua ôn kayèe tin, keulhèe cincin Nabi Sulaiman, keupeuet Hijir Aswad. Nyoe sigoe ngon Nabi Adam geupeuteubiet lam syurga. Peuet macam. Tungkat Nabi Musa, ôn kayèe tin, cincin Nabi Sulaiman, Hijir Aswad, batèe bak pintoe Ka'bah. Ha. Baiklah, batèe bak pintoe Ka'bah. Inoe ramé ka ureueng com batèe? Ramé, mak? Ramé, eh? Teuh rubah honda, ya? Kon batèe nyoe. Batèe bak pintoe Ka'bah. Allahu Akbar, hai mak meutuwah, ayah mubahgia, neupeubloe keudeh hareuta neujak aju. Jak aju. Peubloe blang, singoh hai sadeh, tarek matèe keudeh. Ikheun lé aneuk nyan, "Peue mak ka tarek matèe, keuneuk umrah." Mai kamoe teuh tinggai, sidroe keudroe. Droeneuh teuh neujak umrah, pih teuka göt tuha. Teuka tuha singoh ka meulai. Teuék peusawat, awai ék tungkang ék ureueng. Pramugari dong bak pintoe peusawat, "Permisi, ka jok ku." Beudôh pramugari mat tungkat tarek u dalam. Empat, ku dua. Inoe, inoe, inoe. Di sini, Umi, di sini dulu ya, di sini. Enteuk kai peugah pengumuman, enteuk pasang sabuk hanjeuet, ku. Kacok sabuk ka pasang. Lheueh pasang sabuk ka aman. Bersiap-siap, ini udah mulai penerbangan. Bai po, bai ék pesawat, oh, ka maté lôn, ka maté. Gara-gara gobnyan sidroe lam pesawat, gok-gok ka abéh yo mandum. Kaya trép, kaya trép pesawat. Nyan watèe ka ipo pesawat ka peutreun, pat taneuk peutreun. Meuseubiet-biet ipeudong pat taneuk treun. Makanya bèk watèe ka tuha baru beurangkat. Nyan watèe ka imè makanan lam pesawat, "Ibu mau makan, makan apa? Daging, siput?" Ka imè siput dalam blang keunoe. Padahai siput udeueng. Alèh nyang ka lheueh jép makanan ka sakét pruet. Asalah lakèe ie, bunoe lakèe ie nyang pluek nyan. U ie hom lheueh jép sakét pruet. Ho, goyang along lom. Maka jeuet nyoe ka tuha-tuha teutampu ampah lé. Ôn tasôk silop bak pintoe hotel, sipak-sipak lé peuet goe lé tamong lagi. Kireuh-kireuh ilèe, hana itamong lam aki. Alèh tulak meutheun ngon pintoe barô sôk. Nyoe mandum muda-muda, beurangkat mak, beurangkat. Tangka ju, ayah-ayah beurangkat. Ai deung, oh, nyoe masalah jih hanjeuet keu rukon. Allahu Akbar. Rukon umrah hana capek. Niet, tawaf, sa'i, koh ôk, teurtib. Koh ôk nyan tahallul. Niet, tawaf, sa'i, koh ôk, teurtib. Mong boh. Hana rukon baca, rukon jak-jak. Mak, kiban ku? Oh, lé jak gob, nan jak droeneuh. Man bak Ka'bah ka hana meubalek jak. Ka mandum meunoe keujak. Ah, meunoe jun jak-jak meunoe. Jak-jak droeneuh. Neu Ka'bah droeneuh, pi, ban paleng-paleng. Bèk teungoh jak-jak, ah, cupo lom. Nyan bateue tawaf ka meugisa keue, ah. Bèk gisa-gisa jak aju, gèt buet droeneuh aju. Tapi, na tapi. Meunyoe ka biet-biet neutem tawaf, meunyoe hanjeuet na ata bak buku, neubaca limong boh kalimat mantong. Ci neubileueng na limong boh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ka na limong? Ah, manyang hanjeuet neuh. Allahu akbar hanjeuet. Jeuet, ah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Oh, brat meutuwah. Nah, maka malaikat bunoe meugeugabong teuk lhèe boh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Ka na lhèe kan? Ka boh keupeuet. Nabiullah Ibrahim. Nabi Ibrahim neukheun lé Allah, "Ya Ibrahim, tunaikan nazarmu. Tunaikan nazarmu," geuyue tunai kaôi. Karena Nabi Ibrahim pernah geumeunazar geuseumbalih Nabi Ismail. Maka watèe geuyue seumbalih Nabi Ismail, geucok Nabi Ismail lé Nabi Ibrahim, neuseumanoe, neupeusôk bajèe, neumè nanggroe Mina. Trok keudeh neupeuéh lam uruek, neukoh uruek, neupeuéh Nabi Ismail. Dan neupeuéh Nabi Ismail, ijaroe ka meuikat. Dudoe Nabi Ismail geumeuhôi, "Ayah, meunyoe ayah neuseumbalih lôn, ayah tôb mata lôn. Bèk eunteuk saléng meumandang ayah sayang keu lôn. Hana sempurna kurban ayah, ayah tôb mata lôn bèk saléng meumandang. Nyang keudua ayah, meunyoe ayah neuseumbalih lôn, ayah peugurok ikatan jaroe dan gaki lôn, bèk hana sempurna kurban ayah. Inan kheueh ureueng gampông teuh sie kurban, bèk keu kreueh that ikat leumo. Nyoe geuikat leumo geutarek teusuet katok. Kruk-kruk su sigoe." Nyan, maka ipeugurok. Nyang keulhèe ayah, meunyoe ayah seumbalih lôn, bajèe nyang beulumuran darah, ayah peugah bak mak lôn hana lé. Maka geucok sikin Nabi Ismail, geutarek sikin putéh, meublèt-blèt putéh, geupeuduek ju bak takue Ismail. Bang rok-rok ka hai pajoh. Keubiet hai pajoh, padahai sikin paih tajam. Ipeugah haba sikin deungon izin Allah. "Ya Nabiullah Ibrahim, lôn nyoe makhluk Allah, han geubi pajoh takue Ismail bak lôn. Meunyoe lôn pajoh, lôn taát keu droeneuh. Meunyoe hana lôn pajoh, lôn taát keu Allah. Beurangkaban neukoh takue nyoe han lôn pajoh. Tapi batèe di sampéng geubi pajoh, aci neutak batèe mangat lôn pajoh." Geucok sikin geutak batèe beukah dua, tapi takue nyang leumiek han ipajoh. Sinan kheueh ipeugah haba sikin saboh masa. Meunyoe jinoe dipeugah haba sikin, hana lé ureueng peugöt mi. Teungoh tacang boh kol, imeusu ju sikin, pak wa luhôi lé. Nyang geucok sikin-sikin geusayue rak. Habéh ureuëng hana magun-magun lé, pakon sikin jipeugah babah. Tapi masa Nabi Ibrahim dipeugah babah sikin, maka disinan keuh timbullah huköm, neukheun lé Nabi Muhammad, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatin khaliq." Hanjeuet taat keu makhluk meunyoe muwoe maksiet keu Allah. Sikin makhluk, Nabi Ibrahim makhluk, hanjeuet tem taat makhluk keu makhluk, sabab Allah han geubi pajoh. Meunyoe lôn pajoh, lôn taat keu droeneuh, droeneuh makhluk, lôn juga makhluk, hanjeuet taat makhluk keu makhluk, meunyoe muwoe maksiet keu Allah. Cuntoh meunoe mak, ikheun lé lakoe, "Dek, tanyoe seupôt nyoe tamé-mé that bak jalan." Göt. Tapi adek, sôk bajée nyang jih bacut. Bék ka anék-nék likot meudalong. Ka sôk-sôk gaméh nyan, bajée-bajée syar'i meuta-eu hai. Kiban cit sôk i luweue lôn, Pak. Beugöt bacut lah. Sabab anteuk meuneupak ngon lôn, Pak, dari Sibolga, iwoe. Ka lôn peurumoh lôn teubeujih bacut lah. Maka jiôk kah beurasa kok bonding untuk kah, ka tiep ukeue untuk. Nyan, keu lé peurumoh, "Bang, meunyoe lôn nyoe keinginan abang, lôn hana lôn jak. Lôn han ék lôn jak, Bang, meunyoe nyoe lagée keunan abang." Sot abang, "Oh, maka hana ka taat keu lakoe, Bang, taat keu lakoe na teumpat. Nyoe meunyoe lagée nyoe buet neuyue taat keu droeneuh, tapi lôn maksiet keu Allah, dak meusiribée goe han lôn tem taat, kareuna maksiet keu Allah." "Oh, maka lagée nyoe mong blah manyam kubah hana ka taat keu lôn, kutaleuek lhée kah." "Silahkan, Bang. Silahkan, Bang. Pintu terbuka. Memang droen kon lakoe peunyakét. Dubnoe lôn ka lôn tem taat droe lôn, Bang. Ka seb batat masa dara lôn, Bang. Honda King lôn ék watée dara, Bang. Bajée keutat lôn jak-jak taloe jalan, Bang. Siluweue lejing igob isok dalam ilôn luwa kupakée, Bang. Tapi uroe nyoe lôn meunikah ngon abang. Lôn ubah nasib udeb lôn, Bang. Tapi abang lakée keuhidupan lôn lagée nyoe lom, bit-bit abang peunyakét. Silahkan abang teubiet dari luwa rumoh. Lôn han lôn tem taat keu abang." Nyan nyang beutôi. Meunan cit karyawan-karyawan, adek-adek nyang keureuja-keureuja. Ikheun lé bos, bos teumpat keureuja, "Dek, kamu pakai baju yang ketat-ketat, biar nanti ada pelanggan banyak masuk tempat kita. Nanti bisa dilihat pinggul-pinggul kalian. Bahenol waktu kau goyang-goyang, kau angkat air, kau bawa makanan." Ditaat lé karyawan. Tega dia maksiet keu Allah demi mendapat gaji, maka karyawan nyan payah peubuet lom. Pakon? Item maksiet keu Allah, jitaat keu bos. Maka jih banyak teukalon teukeureuja-keureuja bajée u, wong nyan muda teuma. Padahai ié beureutoh pih, tapi trok na mamèh. Nyan cukai deungon beda na. Tapi bereh nyang beuet mi bunoe. Pane na, ka eu inoe nyoe, ka eu trok nyang beuet ié noe kiban hi noe. Uma bereh lom, ka eu inoe nyang beuet bongkantang kiban hi lom. Jadi, ho nyang ta-eu hi jih mandum. Makanya bagi karyawan-karyawan yang kau taat kepada bosmu, kau maksiat kepada Tuhanmu, kau rasakan azabmu nanti. Maka mudah-mudahan adik-adik yang kerja tetap taat ke Allah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatin khaliq. Jangan taat kepada makhluk meunyoe mau maksiat kepada Allah. Alheuh nyan, Nabi Ibrahim geucok sikin geurok-rok, hai pajoh. Teungoh hai pajoh-pajoh nyan Allah peurintah Jibril, "Ya Jibril, cok domba dalam syeuruga, peutreun tuka ngon Ismail." Geutuka teuk. Nyan keuh watée geupeutreun domba nyan geutuka ngon Nabi Ismail lam uruek, Nabi Ibrahim geubaca. Peue geubaca? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Nyan Nabi Ibrahim baca watée geukalon domba geupeutreun lé malaikat Jibril. Berarti padum boh kalimat ka meususon? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ya kan? Makanya malam uroe raya geuyue perbanyak baca zikir Allahu Akbar. Hana meucé lam musala, mak. Teungoh geumusok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Teungoh teuk karah. Allahu Akbar. Apa? Teungoh teuk nyap. Allahu Akbar. Teungoh pasang gorden. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dari poh 8 geumusok pasang gorden, tot kueh, pasang karpet. Oh, takbir sabe-sabe. Keu lakoe, i gata dari poh 8, Allahu Akbar, sampai ka poh 9 hana ka sambung-sambung laén. Di meuseujid, di meulasah na wa'dah-wa'dah. Hai sahabat meulasah kana sadaqa wa'adah wa nasara abdah. Ipeurumoh hana, Allahu Akbar. Keu peurumoh han jok wa'adah, wa'adah ilong mah. Rupanya hana geuhafai wa'adah, wa'adah. Boleh. Maka jih malam uroe raya bèk adak apapun gadoh-gadoh ngon buet donya, bèk tuwoe ngon buet akhirat. Babah meu'en ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe ureueng inong cit hana payah tanyong buet malam uroe raya cit le. Le buet. Sampai suboh hana piôh. Suboh poh 5 geuseumampoh i luwa. Lam seupôt, lam seupôt. Keunong daster ôk geureubang. Bruf. Teungku Imum keuneuk jak meuseujid. Ban deuh ibeudôh likot woe ju. Geutanyong lé peurumoh, "Keupeue woe Teungku?" "Burông ju bak coklat." Kon burông. Peurumoh gob seumampoh suboh. Tapi uroe laén hantom seumampoh suboh. Uroe raya suboh seumampoh. Cit kalon malam raya sibuk, gorden na nyang boh kueh lam balang, na nyang pasang gorden, gorden pintoe, gorden jeundela. Poh 5, poh 4 na nyang teungoh beuet-beuet mari. Lakoe teungoh-teungoh peugah beudôh buet mari. Adoh, keubunoe ka. Singoh trok jamèe tatu'oh tarumoh kengkeung-kengkeung dia. Kaya, apa-apa. Wah, buet lu. Beudôh dia, keubunoe ka, beudôh dia, ka beudôh lakoe. Lam teungeut payah beudôh, beuet mari. Mari lam teungeut tabeuet, paih meupeuduek ka pintoe bintéh. Gimana buka? Kiban lé neuwék droeneuh, kupeugah cit kuwék keunoe uneun. Aduh, uneun. Ha, ni malam raya. Ha, na si kamoe nyang muda-muda malam raya teungoh masak seunang that. Akan seunang Teungku, duek-duek bak keudè siklik-siklik na nyan nyang bunoe uroe-uroe meugang teungoh jak peupah knalpot Honda peuraya-raya ruhueng ngon peukaru aneuk miet teungeut layon. Alnya nyang jak bloe bajèe, bloe bajèe, nyang nyoe, nyoe jih, nyoe jih, nyoe jih. Padahai malam uroe raya, malam geupeuleueh Iblih. Geuikat Iblih uroe meugang. Uroe meugang, malam, maksud malam nyoe tamong uroe, malam puasa phon. Nyoe bunoe seupôt ka geumulai malaikat Jibril. Malaikat Jibril geutreun u bumoe geuikat Iblih. Malik Ridwan geubuka pintoe syeuruga. Malaikat Zabaniyah geutôb neuraka. Alnya malaikat Jibril geutreun keunoe bumoe, geucok Iblih mandum geuikat. Geucok lé geuikat, geutiek lam laôt. Nyang keujeuet soe nyang jak laôt buleuen Ramadhan, agak peugah teumé bacut. Abah awak nyan lam laôt ni. Teungku, i kamoe laôt meujak hana buka puasa, tapi awak i darat hana puasa, peue bak jih geuikat? Kon, kon bak jih geuikat. Pane bak jih geuikat? La, ka abéh geutiek lam laôt mandum. Cuma, Iblih dari laôt itelepon keunoe watèe. Awai na HP Iblih HP nyoe. Rosa di HP tu. Makanya nyang buka-buka puasa di gampông hana mupeue sabab, nyoe na hubungan sinyal ngon Iblih lam laôt. Abéh geubeuleunggu mandum, geupeuleueh malam uroe raya. Malam uroe raya, geupeuleueh Iblih mandum, geupeuleueh teuk oma lam gampông. Halot tapak. Ijak lam gampông abéh, sabab malam raya malam ampôn desya. Nyang keunan hai peuleueh biet-biet, ima abéh biet. Malam nyan kiban cara beumurka deungon Allah, kareuna sibuleuen ka lheueh tapeugleh droe, bak malam teurakhir ipeukuto keumbali. Maka sinan kheueh nyang banyak diteumeung, kamoe nyang muda, nyang dara, nyang tuha. Na malam raya sampai seumayang Isya hana seumayang. Padahai malam nyan malam keuampunan, malam nyan nyang ureuëng banyak lalai, Iblih hai peuleueh. Makanya malam raya na jak surah lét Iblih, kan? Beudôh gampông keu gampông, cok ulée miet jak taloe jalan teut obor-obor. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gampông tanyoe jak, gampông jih jak, enteuk mupok gampông ngon gampông, Iblih anco. Nyan meunan cara lét Iblih. Nyoe jak lét Iblih ngon moto teuh likot. Aneuk agam peuet droe, aneuk inong peuet droe. Awak mak miet ikeue moto ngon seupék. Jak lét Iblih, lam moto Iblih. Iban talét lam moto Iblih. Hai peuet agam, peuet inong. Jadi pandai na teukeubie buet droe. Nyang keu ikeue moto agam, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Likot. Makanya meunyoe jak lét Iblih, nyan beubeutôi-beutôi takbir malam raya. Geupeuleueh Iblih malam raya. Ha, enteuk lôn ceurita Iblih padum boh. Iblih tujoh mandum. Nan lagak-lagak, deungoe beugét, enteuk lahé sinyak boh nan saboh. Hah? Si Lakis, si Walhan, si Akwar, Dalanbur, Matrus, si Dasim, si Batar. Si Lakis ngon Walhan buet jih sahibut taharah nyang goda-goda ureuëng uduk jih nyan. Asai ka tajak teumpat uduk ka trok. Yu, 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 beudayam yu, beudayam yu, beudayam yu. Makanya na ureuëng uduk hana leueh-leueh. Ada lheueh-lheueh. Bulèe keuneng ka bèk lam kulah. Nyang ka iteumé lé lakèe nyan. Tapi nyang le iteumé ureueng inong, karena ureueng inong ka le alas beudak. Jadi ureueng inong nyang kuat-kuat boh beudak, ho lam jak mé nyaréng rhah pingan beu. Jadi watèe na uduk, cok nyaréng uet beudak lé. Ikeu lé ngat peue nyan? Wardah. Hai ureueng inong inong kan, oh, keudroe na mengui kan? Hana payah tapeugah pih, asai takalon. Ya kan? Cara mengui kan, oh, keudroe, bulèe keuneng, krut, krut. Abéh krut. Lam hadis sabda Nabi han geubi krut bulèe keuneng. Pakon ureueng inong galak krut bulèe keuneng, peue hana neupatéh haba Nabi. Makanya ureueng peungui dara barô péng haleue beureukat hana. Péng haleue beureukat hana, karena ka abéh geukreh bulèe keuneng gob. Nyoe hana-hana beureukat péng. Ureueng soleh gob. Ureueng nyang peuék sewa ngon Honda watèe tarém meupok gob. Teutarém iet meusak lé ukeue. Teutarém iet meusak lé ukeue. Man dari simpang keunoe tapuwoh, 16 goe rém. Sampai geukheun lé peunumpang, "Kok le goe rém, ipukoh miong." Pane miong na 16 boh jalan nyan. Padahai kon meunyo teupèh peunumpang ukeue. Péng haleue beureukat hana, karena teupèh tanyoe ngon peunumpang. Keucuali taboh tiplek. Makanya meunyoe nyang seulamat becak, becak hana teupèh. Awak kan peunumpang meukleh ngon supir, ya, becak seulamat. Tapi nyang saboh macam teuk nyan teupèh. Nah, nyang keulhèe nyang hana beureukat péng lom ureueng koh ôk. Pakon Teungku? Karena ôk geutot. Meunyoe hana geutot ôk, baru beureukat péng. Makajih tukang-tukang koh ôk, tukang-tukang pangkas ôk bèk tot, tanom. Leubeh-leubeh ôk ureueng inong, ureueng inong meunyoe jak peusaré ujong ôk, neupuwoe ôk nyan, bèk neutiek. Lakèe bak tukang koh, "Tolong tampung ôk lôn beuh, pasoe lam plastik beuh." Dipasoe teuk, watèe neuwoe neukoh uruek tanom. Nah, hanjeuet tiek-tiek ôk ureueng inong, beda kamoe ôk agam. Peulom ureueng inong nyang watèe trok jamé, trok 7 uroe jamé kan, 15 uroe jamé kan, bèk neubabah. Neukeubah ôk nyan, neubuliet-buliet neukeubah. Man Teungku, lé lôn buliet-buliet ho lôn mé, watèe neujak manoe hadah rayeuk, neucok neumé umeun. Sunnah rhah, kon wajéb, sunnah rhah. Neutem rhah dapat pahala. Neucok ju meuseuen 15 uroe trok jamé, 15 boh buliet. Ai Teungku, ka lheueh kukeubah 15 boh, tinggai peuet boh. Ayah aneuk miet geucok-cok ngunci Honda ka abéh gadôh boh nyan. Bèk neumupake lé, neucok nyang na-na mantong. Bèk sampai hana manoe-manoe bak seutôt-seutôt ôk. Habéh batré bak peubula-peubula, teuh lheueh ka tan lé sapeue. Ya, mana? Cok umeun mé rhah mantong. Nyang neuniet bak badan, sahaja lôn rafa hadah rayeuk bak badan. Nyang ôk bunoe neuplè ie mantong, hana payah niet. Hana payah sahaja lôn rhah ôk dua rakaat peureulèe tulông nyoe. Hana payah niet, rhah tok. Nyan, nyoe ôk, bèk tot-tot. Alèh nyang biasa lom ôk bak bayi. Nampak? Lé, peucicak bayi padum uroe? Uroe keutujôh dari lahé. Lahé Senin, Senin ukeue peucicak. Hah, uroe keutujôh nyan lhèe peue? Cukôp boh nan, cukôp ôk, hakikah. Boh nan, cukôp ôk, hakikah. Ha, uroe keutujôh. Meuseu hana seumpat uroe keutujôh, tamah tujoh teuk. Uroe 14. Hana seumpat uroe 14, tamah tujoh teuk. Uroe 21. Hana seumpat 21, tamah tujoh teuk. 28. Hana seumpat, tamah tujoh tujoh sampai sigohlom balek. Nyan. Teukeunan teuk ladôm uroe keutujôh, ikheun lé lakoe nyoe, uroe keutujôh tasik kaméng, "Embé ilèe, neupreh puwoe lôn rumoh sakét." Sabab peurumoh rumoh sakét, jadi ka hawai sikaméng cit. Nah, makanya uroe keutujôh, boh nan cukôp ôk hakikah. Boh nan bayi nyang lagak-lagak. Nyang lagak-lagak boh. Minimal, ka minimal cit geuyue lagèe nan Nabi. Lagèe nan Nabi, nyoe hana lagèe nan Nabi, lagèe nan sahabat boleh. Lagèe nan malaikat Teungku, jeuet cit. Jibril, Israfil, boleh. Izrail. Izrail dah boh nan. Lheueh meukawen iduek linto lam kama, itanyong dara barô, "Hai bang, soe lé nan droeneuh?" Ijaweueb laju bak sagoe panteue lam seupôt, "Izrail." Dara barô ibeudôh bulèe kôk, iteubiet ju bacut lam kama mak itamong. "Peubuet lam kama lôn kah na umpui pat na lakoe lam kama?" "Peue lakoe?" "Izrail lam kama mak." Padahai malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Cuma iboh nan Izrail, iyo teubuet. Izrail pane na buet gleh, gajok cok nyawöng ureueng nyan. Taboh nan Ridwan, kan lagak penjaga syurga. Bèk soe nan Zabaniyah. Neuraka jaga kau nyan. Ha. Minimal nyang na makna lah, nyang na makna lagak. Minimal beulagak makna, ka jeuet beulagak makna. Zakiul Murtada, kesucian dan yang diridai, kan lagak makna. Salsabila, mata air surga, kan lagak makna. Ya, kan? An-Nisa, kan perempuan, lagak. Soe nan Ju'la, seumantung. Maka jeuet tiep malam gata beurambot gob. Beurambot gob, beurambot gob, apa ipot? Cocok ngon nan nyan. Boh nan siat lagak-lagak. Ya, yang pertama. Yang kedua, cukô ôk. Nyang keujeuet uroe peucicab, biasa ureueng gampông na geubeuet pluek peucicab. Biasa na geuboh u, boh piréng, boh gapeuh, geunteng, sugot, geuyue cukô ôk sinyak gobnyan. Alèh lheueh cukô ôk, geuyue boh lam u, geucok u, geujok teungku. Geujieb teungku, 15 uroe huek teungku ngon ôk. Alèh soe yue nyang baru gampông nyan. Hai mak, ôk sibayi nyang ka lheueh neucukô, neuboh lam keureutah lagèe nyoe, neumé keudeh u keudè rayeuk, neumé bak toko meuh. Neujok bak awak toko meuh, bang, neutulông timang ôk sinyak siat padum geuhon. Ban jitimang lé toko meuh, geuhon ôk 2 gram. Neubloe meuh 2 gram boleh, perak juga boleh. Neucok meuh, neuseudeukah keu fakir miskin. Nyan meunan anjuran sunat lagèe nyan. Hai teungku, ôk sinyak lôn 0,5 kilo geuhon. Tabloe meuh 0,5 kilo meujeulamé-mai gohlom lah. Yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Ka nyan sunat. Meunyoe hana sanggob neumé toko meuh, neucukô mantong bak ulèe bayi, neucok ôk nyan neutanom. Man biasa geusak lam bak pisang ko? Meunyo leupie ulèe, cit droe seu-uem. Tanom, tanom, tanom ôk, tanom. Nyang keu lhèe, geuyue sie hakikah. Setiap aneuk nyang lahé teugadai, maka ayah-ayah dan ibu aneuk nyan nyang ka teugadai geuyue tuboh. Lagèe blang tanyoe tagadai bak gob, barô jeuet tacok pulang tuboh. Aneuk nyang lahé teugadai geuyue tuboh balek deungon hakikah. Agam dua kaméng, inong saboh kaméng. Tuboh balek, hakikah, sie hakikah uroe keutujoh. Ya, sie hakikah. Hikmah sie hakikah, lagèe keubiri nyoe teusie, meunan beuteusie sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Lagèe kaméng nyoe teusie, meunan beuteusie sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Nyang keujeuet sinyak hana seuréng icok-cok boh padé gob ateueh ateueng blang. Hana lagèe sifeuet binatang. Nyoe kaméng ijak binéh ateueng blang, ka habéh padé gob icubuet. Ha, maka jih nyang jak-jak ateueh ateueng blang nyang cék-cék padé gob nyan hana hakikah. Kon hana hakikah, cuma nyang keupeue cubuet-cubuet gob. Nah, hikmah sie hakikah. Alèh nyan hakikah, lheueh neusie hakikah neutagun, neubungkôh-bungkôh, neubagi keu ureueng gampông saboh-saboh bungkôh sapo. Hai teungku, ilôn rumoh kundang kiban, jeuet cit tapi leubeh lagak neubagi. Meunyoe han ék neubagi meunan, tinggai neujok u dayah. Neujok kaméng u dayah, neujok boh-boh labu, neujok breueh-breueh, neujok alat-alat, dabu-dabu, neuyue hakikah bak gurèe. Neujok nan-nan, neuyue sie keu sinyak. Seuleusai masalah. Aneuk santri, aneuk dayah, fakir miskin, aneuk yatim, kaum duafa, teumé pajoh mandum. Droe-droe neuh seunang, neusie di rumoh kaméng saboh, neuundang duson nyoe, hana duson jéh, singoh teuh meurumpok ka neupeugah balé. Baroe si kaméng. Hana meuturi. Maka ék tadeungoe meugeunyieng-geunyieng ujong tiep uroe. Geutanyoe ata neuundang kaméng saboh, ata undang ka karu ngon ureueng nyan. Ma leubeh mendingan cok kaméng jok u dayah, jok bak teungku. Nya meunan. Alheuh nyan, lheueh neusie hakikah, neupeugét marhaban keu bayi. Cok bayi peuéh lam ayôn, undang gurée-gurée geupeuéh si bayi lam ayôn, geubaca, "Marhaban, marhaban, marhaban, marhaban Jaddal Husaini. Marhaban, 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 marhaban ya Nural Aini. Ya Nabi, salamun alaik." Kok lagak teungku baca. Sinyak teungeut lam ayôn. Nyan uroe keutujoh. Boh nan cukôp ôk hakikah. Berarti nyang hana geuhakikah nyoe uroe kiamat dituntut lé aneuk. Teungku, nyoe lagée nyan neupeugah, lôn ka lheueh kutanyong-tanyong bak nek, geupeugah ayah lôn hana geuhakikah keu lôn. Nyoe meunyoe kuwoe dakwah, singoh kujak u Panton, kubloe kaméng saboh, kuhakikah keudroe, kuék jeuet, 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 jeuet. Neujak aju Panton, neubloe kaméng ju 3 juta, neupuwoe, neusie, neuhakikah aju, neubagi keu ureueng gampông. Tapi bék lé cukôp ôk. Meunyoe neucukôp ôk, neumé bak toko meuh, iplueng awak meuh. Iplueng. Ipike peue ôk nini pelet nyoe. Dan hana peugét lé marhaban. Maksud jih hana peugét ayôn lé, patah ayôn gob. Nyoe reutak-reutak nyoe tapeuéh lam ayôn trok teungku geuayôn marhaban. Di teungku teungoh geumeuseuleuweut teuseunyum. Ingat geuh teungku aneuk keupadub nyoe. Trok ureueng jak jok seudeukah bai neuk tiek layong ka meukumih. Makanya neusiah akikah mantong bèk lé neucukôp. Marhaban jeuet neupeugah bèk lé peuéh layôn. Nyan ban. Oh, kalau ulang mak. Berarti si Lakis ngon si Walhan nyang gada-gada ureueng uduk. Nyang hana beureukat péng ureueng koh ôk kana ôk geutot. Nyang hana beureukat péng lom ureueng kueh meuh. Karena watèe geukueh meuh longsor binasa gob. Man la yarham la yurham. Hana sayang keu gob, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Peunyayang. Maka longsor dum ureueng binasa keubanjiran kana ka takueh-kueh. Maka péng haleue beureukat hana. Haleue nyan nyang hana beureukat lom rumoh nyang na meujeulabah. Ah, jeulabah. Nyan rumoh meujeulabah hana beureukat, tapi jeulabah nyan gleh sithon tiga. Malam uroe raya. Sibok meuseujid takeubi, sibok cong loteng. Maka rumoh meujeulabah pun hana beureukat. Haleue nyan hana beureukat lom péng ureueng jak u laôt. Kareuna watèe geutarek eungkôt rayeuk-rayeuk geupuwoe nyang ubit-ubit maté lam bot. Meunyoe peureulèe beureukat péng nyang ubit-ubit tiek lom lam ié, nyan beureukat péng. Haleue nyan nyang hana beureukat lom rumoh nyang ureueng-ureueng lhôh droe bak ceureumen beukah, nyan pun hana beureukat. Lhôh droe bak ceureumen beukah. Biasa ureueng inong tajak-jak khauri, cit ka na ceureumen lam tah tek. Sakarat trok mo khauri ka lhôk. Lôn teupeue kana biasa lôn dong moto bina jalang bak moto lôn. Mungken hana ceureumen ka bak moto lôn na. Laén peugah-peugah nang. Ha lôn peukaru lôn, meunyoe lôn teugang kaca malèe keuneuk. Geupruh ulèe jilbab. Ingat lôn, oh meunoe cara mungui rupanya. Nyang geucok lip na. Pap setiga. Oh bereh teuingat lôn. Seubeutôi jih ureueng inong cit geuyue lagèe nyan, tapi keulakoe. Tapi lôn yakin droen mandum kon keulakoe na mungui. Mandum keu gob. Di rumoh Allahu Akbar. Mulai beungoh ngon daster nyan sampai malam. Di daster nyan sinyak meu'èk dong ngon daster. Sampôh piréng lakoe pajoh bu ngon daster. Tapi keupeue jeuet bu masam. Ya éh malam pih ngon daster, bèe daster bèe asap. Han taéh kalang kama, oh taéh bèe daster subhana malikil kudus. Makanya lôn kalon ureueng inong mungui mandum keulakoe gob. Keulakoe droe lagèe nini pèlèk rumoh. Beulagak mak, beulagak kakak, beutari keulakoe. Coba sineuk pandang ilèe buet lakoe keudroe. Idroeneuh itam ukèe neucèt-cèt. Itam ukèe lakoe meutupék ngon tongkrak. Keureuja jak peubloe u Medan, boco moto, boco ban moto lewat Langsa. Poh 3 malam tongkrak moto u ateueh nyoe. Aléh kiban bak lupram, upo seumang peuyeuet jaroe meutupék. Bai tarek, peuet neuk itam ukèe. Woe rumoh, peurumoh itam cit. Mang peurumoh itam gah banyak. Na buet droe geuh. Ikamoe itam meutupék. Iron ka peuet geuboh, ikamoe meuta-ta thot hana peuleh lom. Dubnoe kamoe useuha keu droeneuh kan? Seubeuna jih neusayang keu kamoe. Geujak lam blang banténg tuleueng, jak u laôt dipoh lé umbak. Kamoe jak keumawe itôb lé similang. Dalam punyueng teuseungki. Puwoe nafakah keu droeneuh. Kamoe mita péng, jak u blang kiban cara péng beuna. Han peugöt rumoh keu droeneuh, rumoh kamoe peugöt kiban mewah. Paléng watèe tapeugöt rumoh pih neujak droeneuh likot, dipiseuk-piseuk boh plang. Ilong masuk tu, masuk tu. Luyuh ka lheueh geuh. Dan teuingat watèe lheueh ubé pondok pati nteuk. Nyang na peue mé peurumoh tarek boh plang keumah teunteuk. Bata 25 ribèe, payah tamah 25 ribèe teuk. Nteuk watèe ka lheueh baru kheun, "Raya, oh?" Amdeh péng 250 juta, kasek bunoe ka lheueh keramik. Nyoe 250 juta, agak batai dong. Keu lakoe, nyoe duek aju. Man bata, sadeue-sadeue aju. Tagatai rueng kah watèe ka tarek boh plang kah, na garu-garu bata. Lakoe. Mita nafakah peugöt rumoh. Kadang meumak hana peugöt rumoh lagèe nyan. Tapi keudroe ni peugöt. Pasang plafon PVC kan? Plafon mak. Keureutah ata cap guda jameun na. Watèe paké mi ong, ateueh muka mak rot. Plafon peurumoh PVC. Meugeulumbang lom pakai lampu sampéng kan, nak tari. Kipah angén, lam kama mak, lam kama peurumoh AC, 2 PK, 1 PK, nyak leupie nyak empuk mangat éh peurumoh. Lam kama mak kipah angén, nyan pih kipah angén jameun. Taculok cok ka udeb laju su lé. Su. Nyan hana udeb, pane na udeb, tampa lé peuet goe na. Kalau tampa-tampa baru udeb. Nyan pih ka udeb laju, mita puréh culok pancéng. Na patah puréh siteungoh peujampoh baru udeb. Lam kama mak. Teumpat éh peurumoh spring bed, kan? Dua lapéh. Teumpat éh mak kasô jameun ka meujalo teungoh. Data salop pijét, ikheun lé pijét, bèk mayang, bèk mayang. Tôb, tôb lom, tôb lom. Di kamoe teungoh manök, tôb lom, teungoh lom. Peue, ya Allah, lam kama mak. Lam kama peurumoh, keramik, marmal. Kama mak, mak kamoe, seumén jameun ka beukah-beukah. Geujeuet cungkam mak, meujungkak lé meusipak seumén. Kama peurumoh, oh, mewah. Mewah. Teumpat manoe peurumoh, shower, shower, shower. Mangat, isuum, isiteungoh suum, lagak. Dubnoe kamoe agam deumi keu peurumoh. Tapi peurumoh teuh kamoe woe sipeue sagai kamoe lakée, hana leubeh seunyum kamoe lakée. Asie kamoe woe capek-capek pat nyang kamoe woe keureuja-keureuja, neuseunyum sigoe, uma puléh hék kamoe. Lôn boh bu, neucép ié, peue ié lôn boh, uma leupie. Nyoe kon. Muka manok yoi. Bèk lé bah ureueng. Manok ibrah bangon, ka muka nyan. Aci seunyum, seunyum mak, seunyum. Seunyum. Enteuk mak kaca, baca kitab Tanwir Anwar, enteuk neukalon nan ciri-ciri ureueng inong naraka. Pertama, wajah masam. Wajah masam maksud jih kon masam tacukéh tarasa masam. Muka cemberut. Nyan ciri-ciri naraka ureueng inong. Yang kedua, tangan bakhil, kriet hantom seudeukah. Yang keulhèe, peugah haba sakét até lakoe. Nyan ciri-ciri naraka. Enteuk neukalon lam kitab nyan, nanti baca bak gurèe enteuk. Ya, mana? Maka ureueng inong tawoe lakoe seunyum, mak, seunyum. Ai teungku hana igoe lé, lidah deuh jeuet cit. Heh, neuseunyum. Ikheun lakoe, meunyoe ka na uet ka preh lé ku arah geuh. Kon masalah nyan, neuseunyum mantong alhamdulillah. Nyoe lôn yakin nyoe mak-mak peurumoh-peurumoh nyoe mandum gèt akai. Cuma tanyoe lam keuluwarga pasti na teupèh aweuek ngon beulangong, pasti na. Nyang keujeuet kamoe agam sayang keu peurumoh, bèk deuet-deuet. Bèk droeneuh peugöt peurumoh lagèe bola, teujiôh jiwoe teuka tipak-tipak. Bèk, sayang, sayang, capek peurumoh. Ban beungoh mantong, ban beudôh éh u dapu ju, peuduek, peusijoe, peuseuuem ié, peugöt ié tèh sinyak jak kula. Alian cok bu leupie, cang bawang, boh minyeuk, boh ju ka, goreng sinyak jak kula. Alian seumanoe jih, peusôk bajèe, peusôk sipatu, nyan boh tas, cok ka gadôh tas, ka gadôh buku. Teutôk buku ka gadôh krok. Teutôk krok ka gadôh kansé, na saja beungoh nyan. Habéh meurumpok mandum ka sôk, itokén pasôk sipatu, cok honda tulak lam rumoh, nyang intat sinyak meukeula. Nyan yah mantong rong-rong. Yah nyang ibabah jeuet peuleuem jahét. Rumoh ka bolak-balek ka lheueh intat sinyak saboh. Nyan woe rumoh kula ka bak dapu lom, seumeurah, habéh seumeurah cuco ija adèe ka dua boh ember. Alian tamong rumoh kacang gulèe tagun bu ka masak bu. Alian cok sampoe-sampoe broh. Han geutamong lam kama takeu jaga tuan. Dek ka geutamong geutarek lapék-lapék éh han, bah binan gadih. Poh 12 baru jaga tuan, poh 12. Buliet-buliet nyoe lagèe ban Vespa baru jak. Hana ka tagun kot geutanyoe. Poh 12. Madub noe capek ureueng nyan gohlom peugah antri gah. Antri gah dong meunoe 2 jeuem. Gah 25 ribèe, 2 jeuem dong. Nyoe antri bak kamoe agam, tabung-tabung gah lam blang ipo. Tapi ureueng inong saba. Ipuwoe biléh lakoe, poh 7 seupôt 4 kilo. Tiga ngon mugreb iwoe biléh. Peurumoh luih biléh, jamok iluih peurumoh. Tapi peurumoh tanpa mengenal lelah, geucok biléh geuluih. Nyang ban akai peurumoh. Tapi peurumoh ladôm na jak-jak beuet, cit kon ladôm mandum na beuet. Nya man pre-pre, buleuen nyoe jak kak nyoe, buleuen jih jak kak jih. Keu mak ngon uroe nyoe hana kujak lôn kajak kah. Jeuet, hana peue, singoh neupre lôn. Hana peue-peue asa, nam gruk-gruk, nam grek-grek, hana le, nam bacut tek, hana tam kawén, hana tam cewek. Kupeue lôn ka tuha keu buet. Bokai lé. Nyan, maka ureueng inong bak geukalon biléh 3 kilo, hana geuluih lé. Sabab meugreb. Geucok biléh 3 kilo, geurah, gleh, geupeudeh kompor, geuplè minyeuk siteungoh kilo, geucroh mandum. Lheueh geucroh geuureueng geupasoe ju dalam dapeusi, geuboh sira goyang-goyang, peuduek duek raga gak seumayang mugreb. Lakoe lheueh seumayang mugreb, ibeudôh jak pajoh bu bai salop. Biléh hana ka luih. 3 kilo luih keudroe. Gadoh ngon biléh, gadoh mugreb-mugreb. Meunyoe dimaafkan. Nyang keu inan ureueng inong na beuet. Rezeki, nyang keu jeuet kawén nyang na beuet, teumé pajoh biléh dia. Ai maksud jih meunoe, ureueng inong ladôm han geuluh, tapi ureueng inong han tega. Umum jih ureueng inong mandum geuluh biléh. Geuluh biléh mandum, geucok ié biléh geuruwah teuh bak utông u. Iwoe lakoe poh 10, mublek-blek, dipike burông. Jiplueng putôh nyang sai lipok. Lheueh keumong ulèe kheun, peue jeuet burông bak utông u. Ié biléh lôn plè, inoe hak ka peugah. Ya keumong ulèe gob peugah ié biléh. Ié biléh kon blek-blek ni. Kajak meunyoe ureueng geuthon kuon meujak-meujak. Ya, meunan. Makanya nyan nyang hana-hana beureukat péng. Dan le laén-laén, nyan mantong neuingat padum boh. Sambông lom nam iblih lé. Lakis, walhan, nyang gada-gada uduk. Nyang gada-gada seumayang lakis ngon walhan nyan. Nyang keujeuet ureueng seumayang patéh trép. Patéh. Itamong hai tamong niet. Nyan nyang yot nyang dong imum. Nyan nyang dong imum hana itamong niet ka meuramah. Sah, beuteupat dan beurapat. Allahu Akbar. Makmum ilikot. Allahu Akbar. Makmum baca aju doa iftitah, Allahu Akbar kabira. Iga nyan ikeue kam lai, na itamong niet dong sayo. Nyoe meunyoe hana itamong niet dong, ka hana sah seumayang. Hana sah seumayang droe, tatanggong that awak nyoe mandum dikeue. Hana buet nyoe. Daripada tatanggong that gob, keu gét taulang lom deh nyoe. Alah, daripada taulang lom juga di kapah, ya. Allahu Akbar. Makmum. Allahu Akbar. Makmum rukuk. Iga nyan, "Bismillahirrahmanirrahim." Na nyang bangai lam kawan, "Peue jeuet meunoe seumayang?" Roh ikheun, "Eh, ikheun meunoe." Ikheun lé ngon, "Bèk kapeugah haba lam seumayang." Ka beutôi-beutôi. Di sampéng lom, "Untông hana kupeugah haba lôn." Kalom. Gara-gara imum keunong peunyakét was-was, ka musibah gob-gob. Makanya nyan ka iteumé lé lakis ngon walhan. Ladôm nyang dong imum pih patéh trép, bis, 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 sabe-sabe. Iteumé lé lakis. Makanya hati-hati nyan. Alian si lakis, si walhan, si akwar nyang pertemukan laki perempuan, si zalan bur nyang duek lam warong-warong kupi, lam keudè-keudè, nyang yue maén chip, yue bloe bajèe keutat, yue bloe luweue keutat, nyan si zalan bur. Alèh nyan nyang keulimong si matrus. Si matrus nyang yue mupat ureueng lam gampông. Saban beungoh ka itamong dari jorong itamong. Iji mé Honda sapo-sapo. Na Honda ibli. Honda roy, nyan. Nyang rot uneun saboh raga upat, saboh raga dengki. Ipeutamong ju lam gampông. Ikalon rumoh toh kuat mupat. Rumoh nyan icok iruwah saboh raga, brum, iruwah. Ikalon rumoh jih dengki keu gob, icok dengki, brum, iruwah. Jak ju. Nyang watèe woe meurumpok iblih laén, iblih laén pih teungoh itamong laén lom. Itanyong bak jalan, "Peugah habéh, bah?" Gampông nyan hansip barang. Nyang saboh rumoh jiraga-raga ka kubah nyan. Nyang keujeuet ladôm rumoh ka kubah raga iblih. Na panteue hana pré mupat bak panteue nyan, nyan raga iblih na kubah. Jeuet tanda sai rumoh nyan ka duek aju. Nyoe kamoe inong suet jilbab-jilbab. Na kajak khauri peurasah. Na kujak nakot lintom dan tu'oh tan. Hana jeulaih. Igoe nyan hana jeulaih, igoe maneuk aju. Hana ampôn urusan pih linto gob. Habéh na keudeh. Linto-linto gob, raba-raba gob, urusan tanyoe. Ai tajak bak khauri, tapajoh bu, tapeugram seudeukah, tabeudôh tawoe. Baca doa piôh. Lé na ton baca doa jak khauri? Hana? Hana. Peue doa tabaca? Allahumma lakasul. Nah, meubuet aju. Nyoe nyang biasa adék-adék nyang gadéh-gadéh, tajak malam pesta kan jak peugöt-peugöt serbet, nyang peugöt-peugöt mohon doa restu. Tuléh miyueb bacut, barakallah tuléh. Jadi meunyoe barakallah, di trok ureueng geujak bak khauri, barakallah geubaca. Keulengan, peue barakallah? Barakallah. Kan pota, barakallah bak penting. Peue makna? Pokoknya barakallah. Hana geuteupeue lé baca. Enteuk watèe geujak beuet-beuet bak gurèe, roh geutanyong, "Hai Teungku, peue lé makna barakallah?" Beugeubri beureukat lé Allah. Peugöt agoe makna. Pakon? Bak bintéh rumoh khauri kubaca. Aku göt keudeh hana le kubaca lhèe goe, kupike hana göt. Bak, nyang keujeuet keu na gurèe-gurèe bak pesta nyang geundang lé po rumoh. Inoe aneuk muda na peumuthu-muthu lagu nyoe. Nah, nah. Tik, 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 blum, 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 tik, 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 blum, blum, blum. Boh reumbot sidom dum likot moh kubang bui, tik, tik, tik. Boh reumbot sidom dum likot moh kubang bui, nyang keunyan bui. Nyang peugah lom, "Teungku, hana udép musik Teungku, hai tateumeudah Teungku." Neukira aju Teungku, baba Teungku kira. Hampa Teungku, asai ka na tiek-tiek Teungku, kapah aju, ka jeuet le that beukah glah watèe seumeurah. Iji kon mak, nyan teugantung po rumoh. Ci meunyoe po rumoh geuundang dada laén kan, gurèe-gurèe dike-dike, meulagak gampông. Wajah dike keudroe ureueng nyan. Cuma awak son bèk culok son lam kawan ureueng pajoh bu. Sabab nyang pajoh bu keu lé nèk. Meurumpok ngon jameun dari Alue Putéh geujak. Igoe nyang geuneuk peugah haba su son beu raya. Meugeumeusu tunong tho kajak. Sidroe ku, igoe tan habéh po bu drop. Makanya nyang peuduek-peuduek son bèk lam kawan ureueng. Peuduek son beujiôh bacut ngon ureueng. Makanya ureueng meudike-meudike baca dike nyang meunyangkot ngon pesta. Kana nyang meunyangkot ngon pesta peue tah? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nyang meunyangkot ngon pesta. Nyang ka lagak nyan, dara barô ngon linto duek ateueh peulami senyum-senyum kan. Deungoe lé gurèe luwa lagak-lagak su. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Senyum-senyum dara barô seunang. Nyoe gobnyan pih saboh macam. Gob teungoh senyum-senyum ka gobnyan. Bila Izrail datang memanggil jasad terbujur di pembaringan. Dara barô ngon linto pucat ateueh peulami. Ikheun lé dara barô, "Bang, lagèe nujoh rumoh droeneuh." Kon nujoh, teungku nyan hana wada' syik fil makan. Deh ka geuteupeue pesta, keu bèk lagu bila Izrail ya gob. Letak sesuatu pada tempatnya. Lagèe mak-mak peuduek blender di rumoh kan? Blender bak dapu, yong ma bak dapu, kilang bak ruang tamu. Nyoe blender bak ruang tamu. Teungoh jamé peugah haba, drèe tu. Kheun jamé, meunyoe yue woe, yue woe ju, bèk keu nyoe. Wujud hana wada' syik fil makan. Makanya watèe pesta baca barakallah. Bèk gadoh mupat keu dara barô gob, keu linto gob. Berarti nyang yue mupat-upat ureueng tho, iblis simat terus. Padum kana iblis? Limong. Lakis, walhan, akwar, dalambur, matrus. Nam. Si dasim nyang tham-tham bismillah. Makanya sôk bajèe pakai bismillah, pajoh bu bismillah, duek bismillah, beudôh bismillah, tamong rumoh bismillah. Hana takheun, ka iteumé lé iblis. Nyang keujeuet meunyoe ureueng pakai bajèe hana baca bismillah, bak pandangan manusia na bajèe, pandangan iblis tanyoe hana bajèe. Berarti meunyoe ikalon tanyoe lé iblis, tanyoe hana bajèe. Manggalak nyan. Penghalang di antara aurat manusia dan pandangan iblis, bismillah. Nyan penghalang di antara aurat manusia dengan mata iblis, bismillah. Berarti meunyoe neupakai bajèe hana neukheun bismillah, sama dengan iblis dikalon aurat tanyoe. Galak nyan, dikalon iblis. Hana syeu'u. Kon lôn peugah meunan nyang agak cingat nyan tu. Makanya saya pakai bajèe bismillah, pakai bandum pakai baca bismillah. Hai Teungku, kamoe ureueng inong. Kamoe kan manoe lam kupalang mon, kamoe pakai bajèe lam kupalang mon. Kiban kamoe kheun bismillah kloset di sampéng. Ummi baca dalam hati. Baca. Asai na niet lam até, na keu cara keudroe. Nyan meunan baca. Teumasuk kamoe-kamoe linto. Linto woe bak dara barô hana baca bismillah watèe tamong lam kama, meu'ah seribu maaf. Iblih jiduek bak teumpat keumaluan ureueng agam. Maka watèe nyan kheueh, watèe tanyoe meucari keuturonan awai iblih, maka watèe lahé sinyak, hi jih na saham jih beu. Nyan. Makanya kamoe agam Teungku Imum geupeurunoe doa, "Allahumma jannibni minasyaitani," geuyue baca doa nyan iblih bèk jitamong jeuet keu saham jih enteuk. Makanya pakon mugrib aneuk miet hai tem woe yue seumayang, iplueng sabab na roh saham jih. Rupanya kesalahan suami watèe nyan, maka nyang calon-calon suami, "Hai Teungku, suami lôn hana geubaca." Hana geubaca suami, baca lé istri, karena nyan salah sidroe baca juga boleh. Ndeh ka tuwoe suami, ka bèk tuwoe tanyoe. Tanyoe pih tuwoe, suami pih tuwoe, mandua tuwoe. Ikheun lé iblih, bah tuwoe keu mandua ka jukut. Makanya baca bismillah. Minimal tamong lam kama baca surat Ikhlas, minimal. Surat Ikhlas. Tôp pintoe, dong jeuet pintoe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan, linto baca. Tapi meunyoe dara barô ureueng beuet iteupeue. Lakoe lôn teungoh baca doa, meunyo itamong iblih. Ya. Am nyoe barô, dara barô hana beuet nyang jot. Teungoh baca surat Ikhlas, kheun ju boh keunoe ju boh keunoe Samadiyah inan. Akhé dah, peurumoh hana beuet, akhé tu. Tabaca je peugah-peugah Samadiyah kan. Makanya nyang tan-tan bismillah si Dasim. Nyang keutujoh, si Batar. Nyan nyang yue klik-klik ureuëng bak ureuëng maté. Asai ka na ureuëng meuninggai ka trok. Klik yue, klik yue, ma ka meuninggai ka klik yue, ka klik yue, yah ka meuninggai ka klik yue. Ka klik. Aneuk ka maté ka klik aju, ka klik aju, beuraya ka klik, aneuk ka maté ka klik. Makanya le that ibu-ibu nyang klik watée meuninggai sinyak. Inong peuhék bak ban peugah bak aneuk ikeue. Bak golom rasa. Rasa kamoe inong. 10 thon kok meukawen aneuk-aneuk. Bak nyang na ureuëng mubat, kutanyong pat teuh tamubat. Sampai trok kukrong mané kok mita ureuëng mubat. Malam ku, ada kujak ubat, ploh-ploh ubat ku. Nyak na aneuk. Watée lahé maté lom. Aweuh teungku, in pike keudroe. Hai mak, meunyoe memang keuhilangan soe lé nyang hana meurasa. Rasulullah sendiri watée meuninggai Hasan dan Husein pun Nabi juga berlinang air mata. Tapi Nabi hana geuranggong-ranggong. Berlinang air mata. Jeuet tanyoe meurinang air mata hana peue-peue. Nyang bék neumeuratoh. Neumeuratoh peue lom. Nyan nyang jeuet. Nyan nyang klik-klik bak ureuëng maté nyang ranggong-ranggong nyan maju. Hayak, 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 ibatar, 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 him, yuk. Nah. Gosok, gosok, gosok. Gosok aju, mat bak dadah, mat bak dadah. Ha, mat bak dadah, peuteunang, peuteunang, mat bak dadah. Baca tabbat yada. Beuteutap, beuteutap, beuteutap. Insya Allah, insya Allah. Nyoe buet Allah. Bék klik lé, bék klik lé. Tapi ladôm ureuëng inong tahan, tahan. Watée meuninggai bayi mak gosok mantong gosok. Neuk, selamat tinggai bah, selamat jalan bah. Sinyak hana umu, cuma ék noe geubri raseuki lé Allah bah. Hadap peue-peue, preh mamak bak ulée titi bah, preh mamak. Nah, ipreh droeneuh uroe kiamat. Lam kitab Jawakit na cerita, lam kitab Sairus Salikin na cerita. Ipreh tanyoe teuh maté teungoh. Ya, preh mamak nyak bah, preh mamak. Na lakoe sampéng, preh mamak lôn hana kayue preh. Teuka kheun preh mamak, sang saboh sidroe keu kah. Ngat tamah wéh teu preh yah, yah. Aleuh maté nyan gok-gok hana yum lah. Neutamah wéh teu ka preh yah, yah nyan beuh. Ada yah, yah ka meunan. Tangkeuk soe nyang meuninggai bayi, singoh ipreh tanyoe uroe kiamat. Kok syukur, alhamdulillah. Tapi dengan catatan bék klik. Pasti meunyoe meunan peugah teungku, meunyoe meuninggai nyoe manyak, singoh ipreh tanyoe uroe kiamat. Meunyoe meunan peugah tawoe nyoe taciwit takue udeh saboh. Ha, neuwiek ju, neuwiek ju. Singoh ipreh cit, nyoe pat nyang wiek takue lôn. Nyang imat neumam bulat lam neuraka. Nyoe sabab nyoe zameun ka zameun meunan lôn kalon. Ayah-ayah woe hana pat-pat woe, lheueh seupot nyoe seupot jih, piep nyoe piep jih, hana meuho peukeu, peukeu teun manyak. Karena na keujadian ban mantong ka nyoe mak. Aneuk miet teungoh duek-duek nonton, beudôh yah mat cok péh bak tameh, meuninggai. Aneuk miet mamong thon umu, kok tega nyan poh-poh aneuk miet. Tapi nyan na efek, maka jih ayah-ayah, abang-abang, dak jeuet tanyoe tajauhkan diri tanyoe dengan makanan-makanan hareuem. Apa nama? Uleue. Pane na uleue mak? Oh, limpeuen. Ha, geuduek bacut sapo nyak nyang maté. Insya Allah hana lé, hana lé. Ha. Ha, peugah bak limpeuen bék kap-kap lôn teungoh-teungoh buet bah. Ha, tapi baca Li Ilafi Quraisyin gadoh. Ha, mana? Ha, boh kai lé. Insya Allah hai kap, mudah-mudahan. Ha, boh kai lé. Ijik meunurot urutnya, meunyoe binatang buas Li Ilafi Quraisyin, meunyoe tabbat yada keu angén geulanteue. Keu meunoe mugreb keunan angén kan? Ha, baca tabbat yada lakée bak Allah beuteutap. Angén brat seng-seng kai pupo-pupo nyang baba u ka goyang-goyang ka brat. Angén ujeuen geulanteue, baca tabbat yada lakée bak Allah beuteutap ya Allah. Neubi beuteutap ya Allah, insya Allah teutap. Tapi beuyakin. Alian ayat kursi mengarahkan keu iblih. Di tamong-tamong lam rumoh kosong, bak sudut rumoh tamong, bak sudut, bak sudut jak baca ayat kursi. Tamong bak sudut baca ayat kursi. Jadi iblih watée baca teubiet ju jih, hai dang lé. Bak jih ayat nyan mengarahkan keu iblih. Tajak-jak bak jalan malam Jumat, ban tapaléh lampôh kuburan, putih meugantung. Ayat kursi ju. Sabab ulée kok kai bidoh. Allahu la ilaha illa huwa. Biasa meunyoe kayôh harôh lé. Hunduh, inan tu, dah hunduh. Ikeu leubeh tak hunduh, tak hunduh, kuhul lampu jalan. Apa ayat kursi, ya iblih. Nah, nyoe meunurot ayat lôn peugah. Ha, ahli nyan ayat peue lom? Ayat surat Yasin mengarahkan keu ureuëng meuninggai. Keujeuet meunyoe na ureuëng teungoh sakét nadak lam doa, baca Yasin. Nah, itu kelebihan na watée-watée tasampaikan. Nyoe lôn peugah ayat mantong mengarahkan. Surat Al-Muluk, Tabarakalladzi biyadihil mulku, nyan mengarahkan keu kuburan. Soe nyang baca nyan tiep malam surat Al-Muluk, meunyoe maté gangkat azeub kubu. Tapi beutiep malam, Tabarakalladzi biyadihil mulku. Tiep-tiep malam. Ahli nyan ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Nyan mengarahkan keu peurabon. Meunyoe na tanyoe nyang ka bermasalah ngon tanyoe, tabaca ayat nyan han dikalon. Nyan han dikalon. Kadang teuk jak bak jalan pemeriksaan kepolisian gabungan lom. Beuhelom na SIM maté singkatan. Nyan waja'alna ju. Mé joh ndai keu polisi, "Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun." Trok keu polisi, "Sini kak, sini, sini kak, sini kak." "Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun." Ah, sini, sini kak, STNK kak, STNK, STNK. "Waja'alna min baini." Nyoe kak STNK ka maté, "Waja'alna," latée geupeungeut droe geuh teungku. Geupeugah takheun waja'alna hai hôi, makin takheun makin hôi. Rupanya polisi waja'alna cit apai. Sama-sama apai waja'alna rupanya. Nyan ayat-ayat nyang mengarahkan. Saboh teuk ayat mengarahkan keu binatang buas. "Qul a'udzu birabbil falaq." Nyan mengarahkan binatang buas juga. "Qul a'udzu birabbil falaq." Aku minta perlindungan daripada Allah yang menciptakan subuh. "Min syarri ma khalaq," daripada keburukan makhluk-makhluk. Ban neuwoe inoe, na ulée kobra likot pintoe. Ban neutulak kai cunggok. Nyang qul falaq aju. Hai teungku, lhée goe khalaq-khalaq ka baki, neuplueng. Kon salah ayat. Ilôn neubaca qul falaq takatong ngon uleue. Nyang kon salah ayat, berarti hana mampan. Nya meunan. Boh kai lé mak. Boh kai lôn peugah bunoe. Si ureuëng meuninggai han geubi klik-klik, ijiteumé lé si Batar. Hati-hati nyan, ma bék klik-klik lé. Maka ureuëng meuninggai, idong teubiet-teubiet tamong hana peue-peue. Nyang bék klik, nyan neuklik, kai teumong. Aleuh nyan, nyang keu habéh tujoh mandum, nyan Iblih. Nyan Iblih tujoh boh nyang lôn peugah bunoe. Boh ka mak, lôn ulang lom keupada bak Isra dan Mi'raj bunoe. Nabi geuék u langét geujak cok seumbahyang siuroe simalam 55 boh wa, ya, 17 rakaat. Nan seumbahyang? Alhamdulillah. Ureuëng nyang hana seumbahyang di donya geubi bala 15 boh. Nam boh di donya, lhée boh keuneuk maté, lhée boh lam kubu, lhée boh di uroe bangkét. 15 boh bala keu ureuëng hana seumbahyang. Alheuh nyan, "Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah." Nyang paleng phon that peuriksa uroe kiamat, salat, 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 paleng phon that peuriksa. Makanya bék tinggai-tinggai lé salat. Karena di dalam salat ubena ibadah na itamong dalam. Ci mak kalon, ayah kalon, nyoe na itamong lam salat ubena ibadah. Dalam salat na ibadah haji. Dalam salat na ibadah puasa. Dalam salat na ibadah zakeuet. Dalam salat na ibadah zikir. Dalam salat na ibadah tasbih. Dalam salat na ibadah seulaweuet. Mandum na ikandong ibadah di dalam nyan. Nyo kan? Pat teungku pahala haji lam salat? Pahala haji lam salat. Watée takheun, "Inna salati wa nusuki." Bahwa sungguh salat lôn dan ibadat lôn. Maksud ibadat haji-haji tamong dalam. Na saboh peundapat teuk pahala haji karena tanyoe marah kiblat. Ha, inan tamong pahala haji. Teungku pat pahala puasa lam salat? Pahala puasa lam salat manahan makan dan minum, berarti pahala puasa. Teungku pahala zakeuet lam salat pat iduek? Bak saleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Meunyoe saleuem, talakée keuseulamatan keu gob. Assalamualaikum, selamat sejahtera atas kamu, selamat hidupmu, selamat matimu, selamat lakomu, selamat peurumohmu, selamat anakmu, selamat blangmu, selamat neuhonmu, selamat lumomu, selamat kaméngmu, selamat mandum-mandum. Ya kan? Berarti saleuem nyoe tameudoa keuseulamatan ureuëng laén. Meunyoe tabi zakeuet keu ureuëng, keuseulamatan fisik. Meunyoe saleuem keuseulamatan, berarti beda-beda. Meunyoe saleuem, talakée keuampunan keu gob, keuseulamatan gob. Tapi meunyoe zakeuet, tabi zakeuet untuk keuseulamatan badan. Ngon tabi zakeuet tanyoe, masab kanot bu. Ngon taboh zakeuet tanyoe, na peue ibloe ipatu keu sinyak. Ngon taboh zakeuet tanyoe, na ngon ibloe eungkot seupôt. Berarti saleuem talakée keuseulamatan, zakeuet juga sama untuk keuseulamatan badan ureuëng laén. Maka pahala zakeuet lam salat iduek bak saleuem. Teungku pahala seulaweuet lam salat pat? Lam salat juga na baca seulaweuet bak tasyahud. Teungku pahala tasbih lam salat pat iduek? Bak zikir subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Banyak dikandung salat-salat lam salat pahala laén. Maka lôn peugah bunoe zikir nyang limong tabaca lam salat juga ada masuk. Makanya pahala zikir nyan juga itamong dalam salat. Baik lé mak. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum goe? Aduh. Yakin? Aci bileueng. Suboh. Hayya 'alas shalah. Sa. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhée. Hayya 'alal falah. Peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet, limong kali peuet. 20 goe geuhôi. Han meugrak langkah, han meubeuet punggong. Meunyoe sekdes hôi, sigoe hôi. Peungumuman jak cok PKH ngon boh manok. Lam geulanteue ngon ôm pisang geujak. Watée ureuëng azan, meutroh that ureuëng. Makanya meunyoe gohlom jeumot seumayang, meunyoe peureulée keu jeumot, meunyoe peureulée keu jeumot, asai su azan jak aju, nyan jeumot. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jak aju. Pajan Teungku? Kareuna watée su azan, Iblih ka abéh iplueng. Geupeugah lé Nabi, watée su azan, Iblih iplueng jiklik, teubirit-birit jiklik. Iplueng. Makanya watée Iblih iplueng, tanyoe bék taplueng. Nyoe watée Iblih iplueng, tanyoe taplueng. Ikheun lé Iblih, "Meusigoe pawa, meusigoe plueng ju." Izin mak, ayah, JIU. Tapi, ureuëng azan su beulagak nyoe iplueng Iblih. Nyoe ureuëng azan pih ka iplueng Iblih. Alah salah. Iblih ka iplueng jak jingok soe azan. Di ureuëng azan pih sayang-sayang teuh tadeungoe. Gohlom geucolok-cok karab kontak sigoe inan. Alian teuga azan hana ureuëng trok. Geucok ulée mic geupancéng seulaweuet, "Ya Maulana, ya Habibi. Neupreh kamoe bak ulée titi, meunyoe han neupreh," ancam Nabi lom. Lah na tamam, meunyoe han neupreh, neu bah. Ibat. Beugöt, maka jih Maghrib kon salah seulaweuet. Cuma watée Maghrib singkat. Nyang keujeuet ladôm bak seulaweuet ka insya bak gob. Ha, salat. Nan seumayang mak kan? Alhamdulillah. Rukun lhée blaih padum boh? Hah? Rukun seumayang. Rukun seumayang lhée blaih. Pertama, wujud. Oh. Si ureuëng carông mandum, mat tak ceuramah. Lagée tanyoe mé minyeuk bak galon. Bak droe geudum. Si ureuëng carông mandum man sengaja lôn balek-balek. Rupanya jeuet na mandum. Rukun seumayang lhée blaih. Pertama ni, Faedah niet droe that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Payut awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Payut akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon lhée blaih lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul balapi jiôh beureukat seumbahyang. Nyan rukon seumayang. Lhée blaih. Boh peutama ni, bék lé, sigohlom seumayang ka na uduk. Rukon uduk padum boh? Soal jika kita ditanyai orang kita, "Berapakah rukun uduk?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Padum boh rukon uduk? Nam, dua thô, peuet basah, nyang hana muphom, jak u meulasah. Noh. Nyang basah lam ayat, nyang thô lam hadih. Nah, nyang basah-basah. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu dan basuhlah dua tanganmu hingga sikumu. Yang ketiga, sapulah sebahagian kepalamu. Yang keempat, basuhlah kakimu hingga dua mata kakimu. Lam ayat peuet, lam hadis dua, niet tertib. Berarti rukun udhu enam. Rukun manoe? Hana manoe-manoe boleh? Ya Allah, hana ka peunoh rumoh, hana manoe-manoe. Padum rukun manoe? Lhèe. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi. Mabuk ju. Rukun manoe pertama niet. Rukun manoe pertama niet, kedua menghilangkan najis, ketiga meratakan, nyan rukun manoe. Ata cit ka jeuet mandum man tabalek-balek keudroe dah na buet. Ladôm memang cit hana umpat lom nyan. Hana mandum, hana mandum. Ha, ladôm, tak tahu kalau mandum. Insya Allah mandum je. Ureueng Aceh, ureueng carông mandum. Mah hana geupeudeuh ladôm. Lagèe tanyoe tanyong Nabi 15. Umi pat tinggai? Di gampông mantong, Teungku. Aci Umi kheun Nabi 15 tiga. Aku hana kutu'oh hai Teungku. Aci Teungku kheun ilée, meunyo salah kupeugah. Adam, oh, nyan nyoe Nabi 15 Adam. Idris, oh, nyoe, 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 nyoe. Ilyasa, nyoe, nyoe, nyoe. Yunus, nyoe, nyoe. Zakaria, nyoe, nyoe, ya, nyoe, nyoe, nyoe. Ah, boy, tang hana boy Teungku. Jadi, bèk ôk meubalek rupa ju. Ah, nyan berarti ka carông. Ah, ureueng Aceh ureueng carông, mah hana geupeudeuh bak tanyoe, oh. Ya, boh kai lé. Jadi, rukun seumayang lhèe, lah pertama ni, Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lhèe boh, kasad, ta'arad, ta'yin. Peuduek jaroe teuh jaroe. Allahu Akbar. Nyang lagak ibu jari, keulingking, manis, genggam, tuak. Dua neuk leupas. Nyan lagak. Bupah bak nyoe, bak teuntang nyoe, teuntang reuet jeuem. Ha. Nyoe dua neuk isyarah jantong, isyarah jantong. Lam até, "Ya Allah, neubi bèk teuingat lôn keu laén seulaén keu Droeneuh." Isyarah jaroe nyoe. Ha. Teungku, meusaboh jeuet? Jeuet, jeuet cit. Meusaboh jeuet? Jeuet cit. Meunyoe meunoe? Nyan roh jaweueb lé lôn. Kon Teungku, seumayang suboh takengon Teungku, meurutoh siuek Teungku. Allah. Hana meunan. Nyang na, meunoe, meunoe, meunoe. Tapi ya lagak ata teungoh. Ya lagak. Meunyoe peuduek ateueh badan, tanyoe mazhab Syafi'i. Ateueh pusat, iyup dada. Ata Syafi'i dua boh. Dua boh cara. Metode Syafi'i dua boh cara. Allah. Saboh. Allah. Dua boh. Barangkali jeuet. Tapi bèk peugah ban dua boh. Allah. Nyan kheun, payang kamoe mang keu kah. Beuklam jeulaih geupeugah Teungku dua boh. Lôn peugah lôn man dua boh, ladu-ladu meunoe. Allah. Hai meunoe kan? Allah. Man dua jeuet. Tapi Teungku, jak kujak keudéh Mekah Madinah, na meunoe. Allah. Nyan mazhab Hanafi, Hanafi. Beda nanggroe, beda mazhab, kan? Ha, bèk enteuk nak jak u Mekah, hana sah. Sah-sah gob. La yasih, la yasih. Hana sah. Antum Indonesia. Hana India. India Hanafi, Indo Syafi'i. La faham? Ha, hana dupu tu. Merem, merem, merem sati hantum na. Hantum na aja, kuaja na, kupepe na, hantum na rumoh. Kuaja na, kupepe na, hantum na si rumoh. Berarti jak sabe berarti. Bèk nam tutoe nyai keu wandi ai poh nyan kan. Nyang peureulèe peugah laén nanggroe, laén mazhab. Tanyoe mazhab Syafi'i, nyoe mantong ingat dada teuh nyoe saboh, nyoe saboh. Nyan. Alheuh nyan baca doa iftitah bèk keubah. Nyang keudua baca huruf surat Al-Fatihah 155 boh huruf. Na nyang peugah 156 boh. Mandua juga boleh. Nyang peugah 156, panyang bak Maliki Yaumiddin. Nyan 156. Meunyoe tu'ét, Maliki Yaumiddin, nyan 155. Mandua sama. Ha, jadi, bèk tinggai meusaboh huruf. Nyang gadôh Fatihah seumayang sidroe ladôm. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahma baca. Mak lam kubu kubui hôi lôn lom. Keupeue Ar-Rahma? Ar-Rahma, Ar-Rahma. Na nyang baca Fatihah teungoh seungop. Na sah nyoe mi? Oh, berarti ka carông. Carông. Nah, le that bateue-bateue seumayang. Fatihah bupah. Abéh Fatihah langsung baca ayat. Ayat nyang tu'ét boleh, nyang panyang boleh. Cuma nyang dong-dong imum kalon keuadaan makmum ilée. Meunyoe makmum le nèk, bèk beuet. Biasa uroe Jumaat, ladôm imum su lagak, kari, miet pigoe su geumubuek ju. Istawu sufufakum. Masjid-masjid rayeuk meunan. Mai tanyoe biasa saf bertepat dan berapat. Su paih geuh kari lom. Allahu Akbar. Makmum full lah. Pinek mandum. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum juga, nyoe seumayang pun tabakah. Kon salah ayat, imum hana geukalon gob. Ar-Rahman. Su cit göt, ayat cit beutôi, roh-roh lom. Tapi gob ilikot. Nek ka meunoe kan. Lheueh saleuem seumayang keu mangon awwalu wal akhir. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Geuthat jra ku ngon imum nyan tabu. Makanya imum kalon keuadaan gob. Nyang keujeuet na ulama kiban cara gatu. Malam taraweh 23 rakaat. Geupiléh nyang tu'ét-tu'ét ayat nyang le-le pahala. Surah Ikhlas geupiléh bak phon. Karena soe nyang baca surah Ikhlas sigoe, pahala 10 juh Quran. Dua goe, 20 juh, lhèe goe, 30 juh. Cuman padum goe geubaca lam taraweh, dubna ka tamat Quran. Nyan pahala. Nyang keujeuet watèe gureueng dai imum kulhu bèk kheun-kheun. Sang hana jeuet laén sang. Piti malam kulhu. Hana tupak keulebihan lom. Sigoe surah Ikhlas, 10 juh Quran. Sigoe Inna anzalnahu fi lailatul qadr, nyan lapan juh Quran. Soe le dua? Surah Ikhlas, Inna anzalna lapan juh. Nyoe jih 10 juh. Maka jih ulama mandua boh geuboh. Maka jih ladôm ureueng dai imum han geuboh ayat tu'ét nyan. Padahai baca ayat pendek sempurna ayat lebih aula daripada baca ayat panyang hana pat piôh. Nyoe geucok bak teungoh-teungoh lagèe nyan. Nyang hanjeuet gob geucok, ilikot pih tan jeuet. Wah, meutheun. Kiban gob pih hanjeuet sambông. Aku ya likot. Nah, nyang mangat, neurukuk boleh. Makanya buet, enteuk buet kon-kon sidroe. Kan, meunyoe peureulèe nyang panyang-panyang ayat imum-imum uroe Jumat, Sabbihisma, kan panyang ayat nyan. Jadi nyoe kon, ci geucok bak teungoh aju. Kan hanjeuet ci geuyue, ci geuyue. Soe nyang baca Quran di dalam sembahyang berdiri, saboh huruf pahala 100. Soe nyang baca Quran di dalam sembahyang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang, saboh huruf pahala 10. Nyang le dah. Sembahyang nah, tapi meunyoe imum barô jeuet meunyoe rida, meunyoe hana rida makmum hanjeuet, gadôh kucok gob. Ikot ada pikir-pikir keunoe. Ulôn na aneuk muda jibai woe kidai puwoe honda barô. Jak seumayang mugreb teungoh até berbunga-bunga, teungoh barô honda seumayang, teuka tuan nyang laén. Teungoh barô honda peudong jeuet seumayang. Wah, keunong ayat panyang. Krik su bagoe, kai cu. Hana lé, kai cu, pane lom. Alah, boleh gue mau kukulu, mana dua lah. Nyan hana teupiké lé seumayang jih, keu honda tinggai. Krik, hana lé, hana lé, pane lom. Nyan teungoh rukuk kalak mantong. Nyang keujeuet gadôh kucok gob, nyang keujeuet imum. Nyoe lakèe meu'ah kadang na imum lam kawan. Beuh, kon lôn tujuan keu droeneuh kon, kon. Teuma nyoe ka mungken ka biasa bak tapeugah ka lagèe nyang tapi-tapi kan. Sabab ata kana buet ngaji roh tapeugah. Lagèe kamoe pimpin doa bak Samadiyah, dok doa ubé gapai. Na gapai 200 krek abéh. Di ureueng ka meunoe. Nyang peugah ka deuk ka deuk. Ah, meuti gobnyan kan geukalon keuadaan gob. Pakon taseutôt doa nyang meunangkok manyét meudai laju. Kan salah doa kon, teuma hana takalon keuadaan gob. Takon doa, "Allahumma hdina fi man hadait." Cit beutôi, cit beutôi göt lom. Cuma kon takalon keuadaan gob. Aci rumoh sidroe, ci mubuet u panyang-panyang. Nyan hana ayu. Nyoe ka taraweh karab. Nyang hana baca doa keudroe, seuôt doa gob. Nyang keudua, taraweh karab. "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Ureuëng bakhé, ureuëng jahé, teudeungoe seubutan nama Nabi han seubut. Nyang ureuëng watée geuseulaweuet lé bileu ikeue hantom neuseuôt seulaweuet keu Nabi, uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Nyan hana peue mayang-mayang, paih le seulaweuet malam taraweh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad. Tanyoe likot. Sallallahu alaihi wasallam. Ladôm bileu lhée-lhée goe lom. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan tu. Nyoe kan, taka meuseulaweuet ka nyoe-nyoe, ka keunong boh teuk cit ka lagée nyoe berarti. Nyang bunoe nak bocor caca bunoe. Na saja likot. Nyang sidroe teuk cukéh ngon na kamé balsem. Keupeue ma angén ko. Cok balsem culok dak seuleukom bok. Nya ka. Seulaweuet ikeue seuôt tan. Bék neukeubah-keubah seulaweuet geucab bakhil dan jahil uroe kiamat. Han meurumpok kalon wajah Nabi. Pat mantong neudeungoe seubutan nama Nabi, neuseubut balek, bak TV kah, bak HP kah, bak khutbah kah, bak ceuramah kah, bak beuet kah, pat mantong tadeungoe seubutan nama Nabi, taseubut keumbali. Teumasok watée baca surat Yasin. Yasin, sallallahu alaihi wasallam, Yasin. Sebut nama Nabi. Karena Yasin nama Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya, Yasin nama Muhammad. Nah, sebut juga. Nyang keudua gob seuôt. Soe nyang seuôt amin, peuet boh huruf bak huruf amin, peuet droe malaikat geupeujeuet lé Allah. Alif sidroe malaikat, mim sidroe malaikat, ya sidroe malaikat, nun sidroe malaikat. Peuet boh huruf, peuet droe malaikat, malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Nyan keulebihan. Makanya lôn peugah keu salat bunoe mak, aleuh abéh Fatihah baca ayat, abéh ayat Allahu Akbar. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe kamoe agam, ha? Ha. Ha, mapi-api. 5, 10, 15, 20. Ladôm teumé cungke dah gok likot lom. Bèk ilèe, nyang han jeuet meugrak padum goe? Lhèe goe, nyoe padum goe ka mapi-api. Ha, ureueng inong lam teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Apa bunoe ka bateue? Bateue, mak, bateue. Bôk le bateue seumayang, 50. Buka puasa, bororom. Tamong u lhèe goe. Jak tarawèh. Keu imum baca Fatihah, nyan hana baca seupôt, tulak-tulak u keudroe. Nyang geucok u kai teubiet bajôh lidah geuprueng. Ipo u bak punyueng goe. Awak ikeue imat pike peue, u ipajoh keu jih. Awak leupah nyan pajoh keu jih ka bateue. Oh, jak bateue seumayang. Makanya dak jeuet nyoe tameurunoe lé, teuh-teuh bateue seumayang, teuh-teuh bateue uduk, kok jai bateue-bateue. Alèh nyan abéh rukuk sujud. Watèe sujud beukeunong anggota tu, padum boh anggota tujoh? Aja tujoh na lapan. Dua ga, dua tu, padum kana? Nam, saboh tu ulèe. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulèe gata watèe sujud bèk tabeuet-beuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulèe gata watèe sujud bèk tabeuet-beuet. Watèe sujud beuna ban tujoh boh bak musala. Allahu Akbar. Ban dua boh. Saboh bak musala, saboh bak punggong. Ma'alam, ma'alam, ma'alam. Abéh seumayang jeuet peuleh keureupeng di musala. Iban seumayang. Meunyoe ureueng na beuet taturi cara geumaru. Sineuk. Sineuk. Meunyoe sineuk hana peue, anggota u beuet. Ah, ah. Nyan han bateue sabab sineuk. Nyan na beuet. Nyan hana beuet. Lagèe awak nyoe lam Seulawah sampai preh pisang. Nampak? Nyan. Teungku, watèe sujud, peue awai jaroe, peue awai teuôt? Barangkali jeuet. Kiban nyang nyaman. Awai teuôt boleh, awai jaroe juga boleh, nyang bèk awai ulèe. Meunyoe awai ulèe hana beudôh lé. Hak nyang keramik, tapeuleueh ulèe phon. Seungab teuh. Allahu Akbar. Ha. Dua jaroe keunong, dua teuôt keunong. Gaki, gaki, mandua boh. Ha, peudeuh. Hana meucé malimong neuk. Dua-dua neuk saho ka jeuet. Sabab na aki na tu'éh na. Dan dah putrok-putrok meunoe, ku imum dah tuho dah lén tu. Tapi ladôm ureueng watèe geusujud meunoe ju hana geupeudong. Nyan tanyoe nyang likot beugöt até. Mungken sakét aneuk aki. Jadi bèk langsong ju, ci bangai lok, bèk. Kadang nyan ceumukam ka lagèe pacé coh ingang. Ni ban takheun salah gob meurangkaho. Mungken sakét aki, meunan laju keudeh. Nyan, dua jaroe, dua gaki, dua teuôt. Ulèe bèk beuet-beuet. Ladôm lé geupeuduek geubeuet. Allahu Akbar, bèk salah. Geubeuet. Geupeuduek lom, bateue, sabab ka lheueh peuduek. Bèk beuet-beuet. Kecuali beuet untuk Rabbighfirli. Ya ladôm watèe sujud. Meunan batèe ubit keunong dho, geubeuet ka sampôh. Bèk lé, peuduek aju. Nyan geukheun dua jaroe, dua gaki, dua teuôt, ulèe bèk beuet-beuet. Alheuh nyan duek Rabbighfirli, inan doa saboh pakèt. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Lapan boh doa saboh pakèt leupah lagak-lagak. Neubaca doa nyan bèk tajam-tajam. Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni. Dubur punggong makna. Rabbighfirli, neupeuampôn dosa lôn, warhamni, neugaséh sayang lôn, waduburni, wa punggong lôn. Wajbur, jim kan? Wajburni, ya Allah, cukupkan kepadaku, ya Allah. Wajburni, cukupkan kepadaku. Nyan, habéh nyan sujud lom, duek tasyahud akhé. Meunyoe seumayang suboh pakèk ku, Teungku, ulôn hana kuapai keunoe Teungku, nyan jeuet Teungku. Neukira aju Teungku kan, sampai nyoe hana jeuet keunoe Teungku. Nyang hanjeuet kunut, baca, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar." Baca aju meupadum goe trok. Nyang kunut teutap beuet jaroe, cuma hanjeuet Allahummahdini fiman hadait, baca Rabbana. Hai Teungku, nyoe masalah jih, maneuk miet yue dai imum suboh. Baca aju Rabbana, baca aju beurayeuk, nyan iteupeue Teungku imum hanjeuet kunut. Sah nyan Teungku? Sah lah. Tapi nyang khusus kureueng hanjeuet. Tapi meunyoe ka jeuet Allahummahdini, bèk balek lé. Nyoe khusus kureueng-kureueng hanjeuet. Nya, nyang bèk keubah kunut, karena kunut sunat ab'ad. Nyan keuh nyan mak buleuen Rajab Nabi geujak cok seumbahyang. Teungku, Nabi geuék u langèt, tuha i langèt nyoe? Bukan. Man geupeugah geukalon Allah deungon mata keupala? Nyan meunoe. Mak kalon buleuen yue bak u. Mak yue bak u, buleuen ka yue bak u. Mak kalon buleuen yue bak rambot. Mak yue bak rambot, buleuen ka yue bak rambot. Mak kalon buleuen yue bak sawét. Mak yue bak sawét, buleuen ka yue bak sawét. Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Nabi Musa ateueh Bukét Tursina, Allah kon ateueh Bukét Tursina. Allah tak bertempat, Allah tak berbentuk. Laisa kamitslihi syai'un. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengan Allah. Maka, keu Allah bèk na peuet boh kalimat. Keu Allah bèk na peuet boh kalimat. Pertama, kalimat aina, di mana Allah, nyan bèk na. Kedua, kalimat kaifa, kaifa, bagaimana Allah itu, nyan juga bèk na. Ketiga, kalimat kam, berapa Allah itu, nyan juga bèk na. Keempat, kalimat mata, kapan Allah itu ada, nyan bèk na. Padum boh kalimat bèk na keu Allah? Peuet. Pertama, kalimat aina, di mana Allah? Bèk tanyong-tanyong di mana, Allah tidak bertempat. Karena Allah tidak butuh tempat, tidak butuh waktu. Yang kedua, Allah, bèk na keu Allah kalimat kaifa, bagaimana Allah, kiban Allah nyan, nyan juga bèk na. Yang keulhèe, kalimat kam, berapa Allah itu. Jangan tanya-tanya berapa. Qul huwallahu ahad. Inan kalimat jih ahad, kon wahid. Meunyoe wahid na dua, wahidun satu, isnani dua, tapi meunyoe ahadun tidak ada dua. Ahadun tidak ada dua. Maka qul huwallahu Ahad Allah itu esa. Esa pada zat, esa pada sifat, esa pada af'al. Lheueh nyan nyang keulhèe, bèk na kalimat keu Allah. Kalimat mata, kapan Allah itu ada. Nyan juga bèk na. Maka woe dari sinoe meurunoe sifeuet dua. Insya Allah taturi Allah. Ya, wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, kapan-kapan tasambung lom insya Allah taala. Jeuem pih ka siteungoh sa bah. Untuk neuwoe neubuka HP lom. Tuléh likot.